I dam kim tek hia? Pasian in a hun biakna sungah ei teng hong kihelsak in ah, tuni in i lamet ngam loh mithi gel dingah zong eima gel zawh ding ahi lo, numing le pakapte in ah ei teng hong kaikhawm in lungdam ko biakpiakna sungah ei teng mah zong a kihel dingin ah Pasian in hong kaikhawm ahih manin Pasian tungah lungdam ko hang. I hun pen praise and worship la dong thum khawng i sak ding a, tua khit ciangin ah patna, Lai Siangtho simna, thungetna le patna la sa in ah, tua khit ciangin ah innteekte sam ding hang a, innteekte in ah lungdam kohna, teci panna khat khit khat hong neih sungin ah zong Pa Kam in gennop, makpa Pa Kam in ah gennop khat peuh nei ding ahih manin ama gen sungin innteekte i cial la dong khat man hong sa ding a, tua khit ciangin ah innteekte vai teng khempeuh i man ciangin ah innteekte a dingin thu hong ngetsak ding pulpit kempa Sia Mungpi i cial ding a, Sia Mungpi in ah thu hong ngetsak zawh ciangin ah tute tung panin ah, Sia Tuangte tute tung panin ah lasakna ngai in ah, tua khit ciangin ah hunpi sam in, hunpi zawh ciangin ah tawpna la sa in, tawpna thu hong ngetsak ding le an tuak a dingin ah lungdam kohna hong neihsak dingin ah Pastor Thlenga cial ding hi hang cih hun paizia ding tua teng a masa pen in ah a kizasak hi hang. Phatna le biakpiakna sungah hong huh dingte hehpihna tawh hong kahto nang uh hong cial ing. Kha le guai, ei vekpi in ah ei mahmah zong suah hun i nei a, ei mahmah zong lungdam koh hun i nei a, eimau teng mah zong i hun tawp hun om ding a, ahi zong tuni in ah i hun tawp hun nai lo hi. Lungdam kohna sungah ei teng i hel ahih manin ah, i tengah lungdam biak ding numing ahi zong pakapte tawh i lungdamna zahzah sungin ah Topa ka kipatna nang na hi a, tu laitakin ah hong cing hong kem zong nangmah na hi a, keima nuntakna ka hutawpna zong nangmah ang sung mah khawl ding ka hihna thei ka hih manin ah, ka sung ka pua hong tel nang na hi a, ka guh le ka tang pai le in ah hong mu nang na hi a, ka thu kipatna le ka thutawpna nangmah khut sungah om ahihna thei ka hih manin, tuni in ah sit nei keng, ka pumpi in ah ka hihna khempeuh na khe kong zuan in ah na mai kong zuan hi ci in ah i vekpi in ah dingkhawm in biakpiakna sungah lut ding hong thum ing. Ka sung le ka pua tel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nupil sungah, ka nupil sungah kei nong pui tuan zo hi. Ka guh ka tang, ka guh ka tang na mai-ah i liah lo hi. Van le leite a bawlpa, na min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa, thei Topa. Na taklam gul tawh nong let kik hi. Ka husan si na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian hi zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nong dal hong kem hi. Ka thahatna tawh kei nong mu tawntung hi. Mual le kuam ah ka om zong, ka nusia ngei ngei hi. Nangmah ka hel hi, ka hel hi. Biakpiakna Pasian in hong mu ta hi. A kekhungah nang le kei tungta i lam Pasian in hong sang ta hi. I lungsim tawh hong mu ta a, amah biakpiakna i piak lam mu ta hi. Tua ahih manin ka ta aw, ka tanu aw, nang sit le sit nei loin na hingtangin hong pia hi zen maw? Ka kekhung hong tuh ta hi zen maw? Na pa hi a om ngei, bang kisam na hiam, bang thupha deih na hiam, na nuntakna ka mai hong ta ci hi-in ah, a hing biakna tawh Pasian mai-ah biakpiakna i zop ding hong thum ing. Nang omna mun ah, teci bang kong zuan hi, ka vekpi in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina ka ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw se nuam si. Nang sung laitak in hong kawm maw? Leitung nate sang hong thei zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka pumpi a vekpi na mai-ah kong tu hi. I nei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suak pia hi. Lungsim tawh ka ngai ding pianna kong piak ka hinna khempeuh tawh. Nang omna hun ah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekin cih nei loin kong kisung hi. Ka bek hi kei, ka bek hi kei. Ka bek tawh hi kei. Na lungsim na pumpi Pasian, Pasian, na tanu, na tanu, Nang hong mu nuam sin, hong tel zawh sem nuam sin. Nang sung laitak in hong vawh. Leitung nate sa kong nei zawh hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Hih nei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh ka mai pa tungah a hing biakna kong piak ka hinna khempeuh tawh. Pasian in ama itna le ama ngaihna hong tansakna in nang siangtho teh, nang hau teh, nang kilawm teh hong cihna hi lo in ah, na hau kei zong, na siangtho kei zong, ama mai-ah mipha na hi kei zong, ama phatna in nang hong tuam zaw a, ama itna in nang hong tuam hi zaw ahi hi. Pasian tungah i lungdam kohna zong ding hi a, zong ding hang a, Pasian mai-ah na maipha bek a tang na tanu na tapa hi hi. Nangmah itna bek tawh nong tuam na tanu na tapa hi ing ci-in ah Pasian mai-ah i biakpiakna zong ding hi hang. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai hong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai hong dim le sa. Nong hehpihna gun tui lua, a kum penpen kua gun tui, kei le ka innkuanpihte kong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah lamkong zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai ve. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om ve. Mite muna zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka nusiat ciangin ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui lua, a kum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng ngiam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong matsak. A kei lai nong hehpihna. Nong hehpihna guntui lua, a kum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng ngiam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong matsak. Nong itna tate. Nong itna tate na maipha nong matsak. Phatna le biakpiakna sungah kihel, makim Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in lungsim daisak kithiat in, lungsim piakna tawh i vekpi in tukhawm ding hi. Pasian in na a sep tak ciangin zingkal nitak kalah a kimang ding na a sem loin, khatvei ama vaihawm, khatvei ama geelna pen mihing adingin ah khangtawn a kikhomin vai hong hawm a, vanpi leipi tungah Pasian in na semin uk ahih manin ama ukna nuai-ah i khangtawn khangtawnin ah nuamsa a, amah min phat dingin ama hong siam, ama hong bawl mite i hi hi. Pakap le numingte lungsim sung panin ah, ko kum 70 le kum 5 phata, kum 70 phata ka hih manin ah ci-in amaute lungsim sung panin ah Pasian hong phawk masa pen a, amaute lungsim sung panin ah hong phulkhia lungdamna in, aw Pasian ci-in ah Pasian min lawhna ahi hi. Tua Pasian min lawhna in tuni-in ah eiteng hong kaikhawm in ah, eiteng mah in zong numing bangin, pakap bangin ah lungdam a ko dingin ah numing le pakap in amau lungdam kohna ah hong sam ahi hi. Amau geelna, mihing geelna ahih leh Kawlpi ah, leipi, Tuiphum pawlpi ah biakpiakna ginat takin ah limci takin zat ding hi a, ahi zongin ah Tulsa Tuiphum pawlpi thungetna khauh zaw ahi diam, mihingte geelna sangin Pasian geelna om zaw ahi diam cih kithei lo ahih manin, tuni in ah amaute geelna bang lian ahi lo hangin ah Tulsa Tuiphum pawlpi in amaute i lungdam ko biakpiakna ah nang le kei inntek nading, nang le kei biakpiakna biakkhop nading hih biakbuk sungah hun bawl thei i hih manin ah a hampha ahi a, hih pawlpi, inntek pawlpi, Tulsa Baptist Church zong Pasian angvanna a tang ka hi uh hi ci-in ah Pasian tungah lungdam ka ko uh hi. Mihing i nuntakna mel le sa pua nai loin khut le khe, luang le ban i om ma-in ah tuisik mal panin Pasian in i nu gil sung panin ah hong lomin hong lam a, ahi zongin ah ama hong lomna, ama hong lamna bek tawh khatvei hong nusia hi loin a tawntung tawntungin tuni dong mah in ah hong kha in ah hong tonpih ahi hi. Ama khutma nang le kei i hi a, ama humopsa nang le kei i hihna tuni in ah lungdam a ko mite lakah nang le kei i hel i hih manin ah hong bawl Pasian a lungkim dingin ka lamen hi. Khangluite in mihing le gua na na genteh nuam mahmah a, gua bang hingin ci-in ah a tuamtuam gua le mihingte hong genteh mahmah hi. Gua mah zong dena i gensa mah bangin tui singmal khat panin lei sung panin mel le sa nei loin hong phulkhia, hong lawtkhia, hong dawkkhia a, a tuai panin a ngek panin ah hong kipan toto in ah tang khat, tang nih, tang thum, tang li cih bangin ah hong picing to in khanlam khangcin lam hong manawh hi. Tua mah bangin numing hi ta leh, pakap hi ta leh, ama nuntakna zong tui singmal khat panin ka mel ka sa ding, ka lim ka lai ding, ka guh ka tang ding, bang hiam cih zong thei loin a bawlpa thu pan le a bawlpa khut sung panin hong khankhiat tak ciangin ah tuni in ah gua bangin ah tang tampi tak, tang tampi tak hong khangcing to uh a, tang 75 i ci diam, tang 70 i ci diam, Pasian in ah tuni dong lam hong pi in ah tang khat tang dawn tuai dong a tun nadingin ah tang khat dang pia leh tang dawn tuai dong tung zo lo a, tuni in ah tuni kum 75 le kum 70 cin ni-in lungdam i koh nadingin ah lam tawntung ah lam i pial het loh nading, nat le sat in hong phuk paih zawh loh nadingin ah lam tawntung hun khempeuh Pasian in i nuntakna kimciat kimciat ah kal khat khit kal khat, hun khat khit hun khat hong gualzawh kei ahih manin tuni in ah lungdam a koh hi a, gua bang zong a tang hong kimto in lei pan hong kipat ciangin ah ama tangkim a dam mahmahte lei ah hong kuai kik in lei ah hong khawh kik mah bangin ah tuni in ah pawlpi hi ta leh u le nau sungah lei panin ah a khangkhia, lei mah a khawh kik i pa le i nu in ah Pasian thu sung hi ta leh leitung thu sungah ei a dingin ah nuntakna hong lak uh a, guatuai a kinek hun a om mah bangin ah a kisap hunin amaute nupa zong nek thei dingin om a, a kisap hunin gua inn sung mah i ten mah bangin ah mi a dingin ah lim le bangin a nungta dingin Pasian in hong khah ahih manin ah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Khat le bangbang ahi zong numing le pakap hong dingto photphot henla, mipite mai hong nga henla, tua ciangin ah ei tek a lem bangbangin ah numing le pakapte kiang zuan in ah happy birthday ci-in ah khutsahna nei ngei ngai leng hong thum nuam ing. Ai le kipan ziazia ni ei le. Happy birthday, happy birthday, numing le pakap, happy birthday. Dam ngai le. Ai le tu-in ah kimeisatna maimongna zang nuam ahih manin Tulsa khuasung panin ah hong pai a kuamah khempeuh, a kuamah khempeuh khutbetna tawh hong nuam ka hih manun ah, na mel na puam uh zong nuam ka hih manun ah, nong din nading uh Jesu min tawh hong cial ung ei. Khutbetna tawh muak ung ei. Tulsa khuasung panin ah hong pai u le nau a kuamah khempeuh hong dinsak nading uh hong ung ei. Kalai, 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 kalai. Dam hang ei le, na na tuk kiksak bo le. Nupi, papi ngimngiam hong tu na hih manun ah, numing le pakap a lungdam ding a, tua bek tham lo in ah, Pasian nasepna sungah zong i zahtak ahi, Sia Tuang ahi zong, Pastor Thleng Ngate ahi zong, Sia Kap ahi zong, tua ciangin ah, papi panin ah, Pa Pau ahi zong, u le nau a kuamah khempeuh hong kihel na hih manun ah, hi teng a birthday sin ahi nupate lungkim mahmah ding a, pawlpi in ah zong a lungtuam hi ung cih hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah, Sia Bawlate, Amarillo, Texas panin ah hong paite khutbetna tawh mawk ziahziah ni. Dam ei le, na kiksak bo le. Tua lo hong pai dang, mun dang pan hong pai dang i om hia guai? Om lo maw? Lai Siangtho simin ah thungetna tawh i hunte a zom to hi ding hang a, thungetna thu kong nget sungin ah lamakai dingte nong kahto pawh nading uh hong thum ing. Numing in ah Topa tungah lungdam ka ko ding cih la hong sak ding ci ahih manin patna la dingin ah i sa ding a, i tawpna la dingin ah Pa Kap in a deih ahi, ka uppa ka thei hi cih tua tawh i hun hial ding hang a, inntekte tung pan, u le nau tung pan, tu le ta, mo le mak tung panin ah zong lungdam kohna hun cilbawl het lo in ah ngai ding i hih manin ah tua teng khempeuh a kigingsa in ah na om nang uh hong thum ing. Lai Siangtho sim dingin ah ka na zuanzuan, ka na phenphen tak ciangin Jeremiah a lian 1 a neu 5 sim ding bekbek ka lungsim sungah hong om a, tua nangawn zong a kei a cil ka hiam thei lo, a en a le hong sim nuam hi lai ing ei. Jeremiah a lian 1 a neu 5 eina, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Before I formed you in the womb, I knew you. Ena i cih mah bangin ah, i pianzia, i tong, i lim, i lai hong nei Pasian in mel le sa i neih ma pekin ah i nuntak khuasak khia ding hong thei, hong nei pa hi a, hong nei pa in ah tuni in i lungdam ko ni dingin ah ama kiang kihilh kikin ama mai zuan thei i hih manin ah hong bawl i Pasian lungdam ding hi cih thei hang. Thu ngen ni. Van a Mangpa Pasian, nangmah in leimi in nong bawl a, ka mihing nuntakna uh nangma lim le lai suangin, nangma nuntak bangin nungta a, nangma mai tangtakin a nungta dingin nong bawl mite ka hi uh hi. Tua mah bangin tuni in Nu Ming le Pa Kapte nupa tungah tua thu na kipkhosak a, nangma khut mial het loin, nangma khut mual het lo a, na thu kip tawntung ahih manin tuni in amaute kam panin, amaute lungsim panin, kum 70 le kum 5 le kum 70 a phak ni hun nangma min a lo dingin ah nangmah in khan ahih manin ka lung uh a dam a, na tungah lungdam kong ko khawm uh hi. Tanu tapa tawi-in, tu le mak tawi-in, sung le pu tawh nungta a, kim le pamte adingin nek theih dingin amaute nungta in, kim le pamte ading mah in amaute lim le lai, lim le vang a suang dingin Topa nangmah in siam khin na hih manin, tuni in amaute nuntakna nangma mel ka muhna uh hi a, nangma tasawnna ka muhna uh hi ci-in na tungah lungdam kong ko khawm uh hi. Hih hun sung khempeuh kote na min phat dingin nangma tungah lungdam ko dingin a kithawi lengleng ka hi uh a, ahi zong Topa nangma mai-ah ka lungdamna zahzah uh a gen thei dingte ka hi kei uh hi. Ka hih bangbang un ah ka kam uh phekin na min ka lo ding uh a, nangma mai-ah nangma tetti in ding ding ka hih man un ah, ka hun khempeuh nangma hun hisak zaw inla, nangma lungkim bang, nangma tungah hong tung zo a namtui biakpiakna dingin nangmah in na hong semin kote laizangah hong lai ta in ci-in kong sam uh hi. Thu le la khempeuh nangma khut sungah apin Jesu min suangin thu kong ngen khawm uh Pa Pasian. Amen. Kim ding hih manin ah, tutsa in ah Topa tungah lungdam ka ko ding cih sakhawm hiathiat ni aw. Topa tungah lungdam ka ko ding, tu lo lai ka sungah min kigelh zo. A muang thei lo, a kiang ngei lo ding, hun mah tawh kigelh zo. diam ken thei lo maw. Neu pen pan hong pan diam ken thei lo. A vekpi vekpi in ah hong ding masa dingte zong, hong ding nunung dingte zong, thugen sungin ah lasa dingte zong, a kuamah khempeuh i khut betna tawh mawk ziahziah ding hi. Maitang teng kong muh teh ka lungdam pek mai na, ka gen nop la tam mahmah napi in, ka gen nop teng bang bei a dan sim liang le na, en ka nop ka lungdam dan le ka om dan tawmpi khat in hong gen ing ci pen a masa in ah, pulak nuam ing. Tate tuni birthday pen kei a dingin ah 75 hi in ah, ka innkuanpih nu a dingin ah 70 hi. Ka suah ding cih ciang pen kei tuni ni 6 ni hi in ah, ka innkuanpih nu pen ni 7 ni in kei ni 1 a u zaw. Kei u zaw sau kai ciang cin keng pan ning ciang tuni a keng ning hi kei nge. Masa nge nge. Na masa in ah, hih bangin ah lungdam kohna i neih ni ciangin hong lawm ding a om kei leh, i lungdam kohna zong tawmkhat a peng tawh kibang pian hi. Tua ahih manin ah tua kikal ah tua bang lakah a lawm citak dingin ah etlawm takin hong pai a kawm a tek tua nakpi takin ah ka lungdam in i kum zong cing gawp ta, 75 la khat veivei tawm ka cih leh ka ngaihsut pen ka neu lai, ka ngaihsut pen ka sawt ciai tua veivei sa mena. I theih khak zong tampi om, i bat khak zong i nekpih zong tampi om, mi khempeuh zong kisap zong tampi om, tua pen ahi zongin ah, ei hi zawhzah ciangciang, ei bat puak zah zawhzah ciangciang ci-in a tai thei lo taktak teng bek koksap uh hi cih pen a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua khit teh tuni-in ah chairman pa in ah, hong message teng lakah hiah a lamdang mahmah ci ding ka ni. Nang kong ding zong dia, ka ni, ka pate unau lam panin ah a nau tum penpen hi in. Hiah Sia Tuangte i nu hi, mate. Ka pate unau lam panin ah a nau tum penpen hi in. Ka pate unau lakah zong amah bekbek mah a cian lai hi. Hi in amah pen, ka pate unau lakah ka pa le hih ka ni bek in ah Zolai siam mahmah, ahi ciang Zolai bang in ah siam mahmah hi maw. Ka ni pen a lamdang takin ah amau hun a dingin Zolai lai thei cih khawng pen a menmen lo ci mai ni mata. In Zolai khawng in ah siam sinsen ka ni uh hi cih ka pen, pulak nuam ing ei. In tua bek tham lo in ah a diakdiakin hih bangin ah a vai teng i hawmte, ka pawlpi teng mau in ah innkuanpih taktak mahmah suak lel in, ko zong bangmah tang keu kei, amau teng mah nupi teng papi teng mah diang lamlam diang lamlam lel in ah ko bang, a tu hi ciat hi lel ung in ah nuam takin ah tu hi ciatsak in amau teng mah a kipih tawlpi in ah amau teng mah hi ta leh hiah ka tanute gel Sampui le Lun hi ta leh te innkuan teng tek mah tawh diang ngeingai in ah, a na beibei sum lam kai a na beibei tawh a biak tawh thei bel keu in ah tampi tak mah thatang zong bei in cin kim pek mah in cin ah tuate diakdiak, in vai lo vai nusia in hong pai pen nakpi takin ah lungdam. In hih US leitang pen ka hong tun uh teh ko i Kawlgam khawngah i hun khawng baih mahmah i sih bang het lo, hih lamah ten hun haksa na sa mahmah uh cin ah tua kawmkal ah haksat ka pai a, mate an kam khat sim dingin pen kawm a kipai het lo ding hi cih pen nak tel mahmah hi. Tua hi in ah, vaite khempeuh nusia in, i masuan khempeuh nusia in ah, hih laitakah ko i lungdam kohna nong keu teng pen nakpi takin ah ka lungdam in, lungdamna i leh a mi in ah a mimal in ah gen mawk leng lo i mangngilh peuh om thei lai in ah tua i sese leh, a dangte a ciam a lungdam lo tawh kibang thei zel in ah tua i man tual bek in ahi zongin neu cik khual pan a pai ah ka nuphal i tate bel, a tuam pil vele na khat nei lungdam phadiak ung cih amau unau teng thum le, a makpa mah amau pai thei mana nakpi takin a khual pan a pai teng nakpi tak ka lungdam ci-in ah gensa i teh, beisa tuan nan kei ding in ah tua pen nakpi takin ah ka lungdam hi cih pen hong gen nuam ing. In lungdam ding ahih leh bel Topa i ka nuntaknate uh ka et uh ciangin ah kei bang ka pa kum 59 khawng in ah hong nusia. Ka nu ahih leh kei tan khat kum in ah hong nusia ahih manin ah a suk a kum melh thei lo ka om maw, en bel kum 30 val khol lo ding hi ci-in tuat mai ing. In nusia mai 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 in ah, in tua tak a tuat teh nu le pa sangin bel nakpi takin ah Topa'n khansauna hong pia zaw pen nakpi takin ah lungdam phat diakna khat hi ci-in ah tua gen nuam ing. In tua teng banah ko nupa zong tuni ciang mah Topa'n pia in tanu tapa hong pia, nupa tampi zong om ta se leh, cidam khawm nuntak khawm pen ko a dingin ah i kei i bek hi loin ko tek a dingin nupa i nuntak khawm pen a thupha lungdam huai mahmah khat ahih mah bangin tua Topa thupha ka ngahna uh leh Topa na suan le khakte zong hong pia in ah ko nupa tung panin tanu thum le tapa khat hong pia in, ka tanu ka tapa tek uh zong amau i zi tek tawh, amau i pasal tek tawh cidam dimdiam takin ah amau tek in ah khat in ah ka tate khat in nih ta nih ta nei in ah, tanu khat le tapa khat ka tanu teng in ah nei in, ka tapa in bel tuai takin tanu nih nei in, ka tute teng pen tu mah tu numei nga le tupa thum hi. In lamdang Topa thupha pen ka gen nop diakdiak pen nau zong nei tek, ta zong nei tek i hi hang, Pasian hong pia kei ngial leh dam lo thei, dam napi in zong deih bang khol lo peuh a kisapna khat peuh om thei ci hi in ah, tuate bang het lo in ah hong piak zahzah ka zi tawh, ka tate tawh, ka tute tawh Topa'n hong piak zahzah, hong piak zahzah mah kimtak tuni ciangin ah, picing tak ci mai dingin poina hemna het lo, picing takin tanu tapa tu le ta hong pia in ah ka tute dong ciang mah tuni ciang kimtakin ah Topa'n hong piak manin ah nakpi takin ka lungdamna uh tua pen a lian mahmah khat hi cih zong tua gen nuam ing. Tua bek tham loin, kei lam panin zong ka nu nong nusiat khit zawh ciangin ah nu mah Topa'n hong guan kik zel a, ko a masa bel nih bek ka pha ko hang, nu Topa'n nu khat hong pia kik in tua tawh pasal nih le pasal thum le numei nih hi in ah a kikhawm vek in ah pasal nga le numei nih ka vek uh in ah pha in Topa'n hong piak zahzah mah tuni ciang mah ka vek uh in ah nungta lai ka hih maw na in, dena cih bangin ah i tu le tate bek hi lo ka pianpih te nungta lai ka hih maw nakpi tak ka lungdam. Tua pen lungdam napi khat mah hi. Tua bek tham loin ka zite lam pan zong ka et ciangin ah amau zong, ko bang mah in ah, a pa in ah a zi masa na khua zin tanu a neih zawh, nih a neih zawh ciangin ah a neih kik hi a, a neih kik lakah kei innkuanpih nu pen a u pen hi in ah, in ka sungpa zong a neih guppi ka et teh tanu bekbek giat le tapa khat bekbek nei in ah, a hiang tua lakah khat, ka nuphalte khat ci ning in ah, i ka innkuanpih nu in tuma tua in nupa in hong nusia khin in ah, tua lo teng khempeuh bel tua lo ciang mah damkim dimdiam tek hi uh cih pen tua dingin ah Topa, a kigen thei lo, a kithalawh thei mawkmawk ahi Topa hong piak, hong piak lai tua hong piak lungdamna hi cih pen tua hong pulak nuam pe ding, ko a dingin tua sanga thupha ka gen ding lo, kei mai phial dingin tua kim Topa hong piak, hong piak zahzah nungta dimdiam cih pen, ka lungdampihna pen uh hi cih pen tua gen nuam ing. In tua khit teh tawm khat, tuni in pen hih laitakah ko bek hi lo in ah ka tanute mah zong hong gel siam in tuni mah zong suak ve tin TBC huai ah ka tanu ka tate mun ah vaihawm in TBC huai te zong a zong lungdam kohna khat na neihsak ding hi ci tuni in ah ka tate vaihawm siamna maw tua pen hih mun pan ah pulak ing in nakpi takin ah ka tate hong pahtawina hangin zong nakpi tak ka lungdamna zong kipanna khat pen pulak ing. In tua zawte kei a dingin ah bel ka tangthu dan dingin bel ahih leh bangmah pi om lo ka ci a ka tom in ah gen zel ding ka tuatna ah ko pen ka pianna uh Sezang khua hi in ah, a hiang, a bul in ka leh pai uh ciangin ah, Suangpi panin pai in Dimlo tawn a Sezang khua a tung hi uh. Tua hi teh, a Sezang ah Dimlo ah, Dim kampaute lak ah om ko ciangin ah Dim kam ka pau a. A hiang ka pianna taktak uh Suangpi pan ka uh ciang khuano hi zel in ah, i minam bang kici leng bang hi zong mawk em cih ding bang khat hi lo in ah. A hiang ka bul uh bel khuanote hi gige, Suangpite hi gige uh cih pen tua kek pen deuh in ah, ka bul pi tua hi zaw hi cih tua gen nuam ing. Topa thupha hong pia in, cidamna hong pia in ah, ka sang kah nading in ah, 1959 kum in ah sang ka kah a, Darlang. Ko sang kah a hun lai khang in ah, ko khua in zong lai sang nei nai lo. Leilum in nei nai lo. Lawibual in nei nai lo. Tua hih laitak ah naupangte bel thei tam ah, Tedim ah tua laitak mi takte zum pen tua laitak ah suang, gamngai suang tawh kilam, suang san innpi khat in suang san kici ta. Tua laitak ah ka tan lang le ka tan khat kum, kum nih hi in ah, ko khua panin ah tai li man mahmah ding hi. Tai li in tua kilei in ah, Darlang panin, Darlang tan khat kai in ah, ka tan nih leuleu ciang tua nangawn phiat in Sakollam tua laitak ah sang ah, tan nih a kipan ah Sakollam sang ah kai in ah, tua dan a sang kahna hong tua hi. In siamdeihna bangin ka gen phial mai in ah, ka tuat ciangin tu bangin ah khua bang ciah ding ci leng, ka khua pan a Tedim pai ni khe bang tawh i ngam lo peuh bang hang tua lai hun in pen, en a nopna bilbel zong pen, en a leitung bup pen tua bang sa lele. Leitung bup a tua mah sang a paisa tangtang lo leh ciang a, kuamah zong eng tuan lo. Ka khuazang mau a sang ka kizui phei deuh deuh 40, 50 bang mah pa ka uh ciang, Darlang pan a tan sawm ciang kizui phei deuh deuh ciang ten kizui deuh deuh hi lele na. En, a leitung bup tua bang sa lele ciang kuamah zong eng tuan lo. Mate, hamsia zong sa tuan lo hi lele. Tua zong pen a nopna khat hi cih tua pen ka in tua gen nuam ing. In tua panin ah, 69 kum ciangin ah, Tedim sang pan ah tan sawm hong in ah, tan sawm khawm ciangin ah, college kah ding a tun teh, ka gen zel mah bangin, kei pen tua lai-ah ka sang ka ai khawm bel, ko sang pen scientific pi ngia hi a tuamtuam kilai lai, kilai lai in ah, ko kum pen tan sawm a pa ta ko ka kipi ciang. In Kawl lai le Mang lai pen, a subject thak ahih ciang a mi khawng lui khawng khuapite, khuapi sunga a omte in ah a leila ding nei lo e. Tua ahih ciang a, tua bek tham lo. University a lai a kitente, mak tute lo mak tawh kitel ci. Hi maw, kuamah khat mah thei lo e. Khat mah thei lo e na. Te ki tua lai deuh sau ci a tung mai ve tua na. Tua kipiak te ka et leh, tua bek sai a si bing a ci mu kha e na tua bek. Ka mu cil na, hi lai. Ka mu cil na. Tua ka mu te e. Hih zui lam, ei mi lakah a masa penpen hi ning ei cihna tawh, tua utna lian bek tawh, tua a silh leh Topa teelna hi dih ve na. Lut milmial belbel e, lut milmial belbel, kei nung bangah mi thum khawng e kom lai e. A hotel mak tuai a lamdang taka lut milmial in a kei teel pen tua ngah in a, in lamdang mahmah ka sak teh in a diakah kei zong pen tawh kipan het lo zaw a kipan pawl hi in a, Tedim sang kah lai bang ci leh Pasian hehpihna bel tawh ka tan 7 le tan 8 kumin Falam Khazai bu pan, Falam Khazai ci aw tu laitakah tua, Falam, Khalkha, Thantlang, Tonzang a vek a pa hi mawk e, tua laitakah Falam Khazai sungah pa in, tua sungah Falam Khazai a dingin tan 7 kumin khat vei, tan 8 kum khat vei, lui chuan na tem ah na ngah khang in Topa in hong lamsang in, tua lamsang ah ka ngah pen nakpi tak ka lungdam. Bang hiam cih leh a thu kikhel tawh khawng ciang hi hen la, na le mu khawng, background khawng tawh kidek ko pa a ngah kha pek mah lo hi hen a. Tua la Jesu a kah cil thum han hun lai hei mana kha bil lo ci ding in a, tua pen tawh, pitakin a kamphatna hi. Tua le College ka ding ciangin ah, ka pu, ka pu ka cih ciang ka nu i nau, ka pu Khup amah Navy a min amah bel a i sang ka hi a. Tua lan bel in ah ka cih takin ah ka tan 7 le tan 8 ka valuation pai 10,000 sung man lo ve. Tuate tan 8 dong ciangin ah man lo ve, valuation pai in ah. Tan 9 le tan 10 kikal sung khempeuh man ka hih ciangin ah valuation la ngah lo in ah, ngah nawn lo in man ka hih ciangin ah tua sungte bel sakol nungzui bang a na pai hi ngei kei. Sakol nungzui ko khuate i kam siap hi tua hun laitak a. Sakol nungzui in ah Cikha ciang bang a na tung hi zen ngei. Sakol nungzui tua ciang, 10,000 sung pai in ah khat nei lo, kin lo khong mawtaw lam kek in tua bang a to in ah sibak khaw in, ko le ko zong ka na diang diang. Pu khat hi cihna maw. Ka pu lawm lam lai. Tua hi in ka pu in ah, ka pu Khup in ah, ama kiang pan ah sang kah ding a kong hih teh ka nunphawk kik pen, ka pute kiang pan ah om a ka sang kah nading pen, tua kei ka ngah khak Dental College hi tua la, tua pen a nai pen pen na hi in ah, a masa ka tup masak Cukong RIT bang hi peuhmah le pen a zah nih val bang pai te a gamlapi tak khat hi in ah, a nai pen pen kei a ding a tua pan a lampi hi a nai mahmah khat hong gel khat a nei lam pen nungphawk phawk hi ngei. In, tua bek tham lo in ah ka pu i zi pen hi a, Thangpite i ni ke, in ah ko ka ni mah ke a ka inn lak nite hi mah lai sia ke a dia la te kiang. A pasal pu hi a ka zi pen ka pen ka inn lak ni hi mawk ai sia tua laitak a mai ngam tak lo in ah bang haksatna om lo, nuam takin om hi ciat ke in. Tua pen ka lungdam a yang khak sa duh bel. Navy lai ah amau lungna khan khat le khan khat bek hi in ah. Tua ciang nai pumpi in hi mawk ai ciang a nai 10 ciang mei khak e. In, tua ciang kei bang bel sang ka kah ciah ciang in ah sa ci dai khol lo, sa ci dai pan ka siam lo te, ka siam lo te ciang in ah ka pute lam au lengla hau peuhmah a zaw lai in lengla nei den ciang le lai sim vet ngei lo ve. A yang sa ci dai pen kei a ka lai sim lai a yang a lemlem thei ding a tua pan gen ei cih pen tua, ka nuntakna thu gen lo hi. Tua panin sang pan ka man teh Tedim ah, Tedim zato-pi ah sem in, Tedim zato-pi ah kum 18 lel bang sem hi ngei. Tedim ah a sem sia uh teng hi mi lakah bel kei a tam pen kum 18 Tedim ah sem in. Tedim ah kum 18 ka sem zawh ciang Kawlpi piang in, Kawlpi ah ciang ciang ma hi ci-in ah school health team ah tung in, school health team awng ahih manin ah school health team ah kum 8 tua panin ah, tua khit tawh teh ko ha sia uh te pen a Kawlgam ah zong ko dena ka gen pa kei a masa pen te ko tha ka tunu te ei mi li bang na om e. Thuklaite Dr. Thang Nga Lian, Khalkhate Dr. Za Ceu, Tahante Dr. Sang Kham a thum na om in kei pen a masa pen ko te a lina hi ing in ah. Amau teng bel a tan zong na kikim in ah, kumpi nasepna lut lua i ciang kei kumpi sungah bel lut masa pen bilbel ing in ah. In, sang pan a, tua bang a ka cih ciang ko sang pan a, Kawlgam a ding a, a masa pawl sang kiom ma ci lai in ah. Ko a ding pen poisi pong om mel lo e, ka zakhan na ding om mel lo e, na hiang hong kigel gel in ah. In, 1999 kum te maw, 99 kum ciangin ah promotion dan hong gel in tua kei Pasian hehpihna tawh tua promotion mah papa bilbel in Chau Chan Ma Ye panin ah, zato-pi, Kawlpi zato-pi tung in a yang promotion bel khat vei bek ngah man suak ve tua pan ah kum ka cin takte ka kum 10 cing ahih ciang ah pension tawh ka dane ka gen pen 2005 kum e ka promotion ngah pen, sorry. Hi na 2011 kum hi na kum cing pension tawh topping cih pen tua. Ka nasep na ba hi. In 11 kum hi na pension pan hi na hiang keima inn pan na keima private tawh kum pen sep kawm mai inn pan na sep kawm kawm a kawm hi na. Hih lai kong pai ma ciang mah dong nasep zong Pasian hehpihna tawh ka Kawlpi khua pan a sem a, Kawlpi khua mah pen sen si khawl in ah, tua pan sikhan zom ka hih manin in ah inn lam nasep bang kipia het lo in ah, a hiang US kong tut taktak ciang mah tua pan a ngingsa taktak hong pia hi pan le. In tua pen Topa tungah ngingsa hong kisa in ah, tate kiangah bangmah sep deuh peuhmah lo, duh bangbang na hi vel ah om, ngingsa taktak pen lai pan hi ci pen tua ka nuntakna thu keima i tangthu gen nuam ing. In tuate biakna Pasian mai-ah pen, Pasian thu ah pen ko ka pu in ah Laipian Tel Tung Pawl ko khua mah a bupi hi in ah, ama in a pakai manin ko tua tawh na khangto in ah, Laipian sungah pen ka pu a bulpi hiang i Pasiante i Laipian upna koi hi cih dan hong kigen lam lo ai cia, a Laipian hi ko ka Laipian hong gen tel men khong lo lele. A hiang bek ka kawlei kah tu bek lawmten bel gen lo hong sakna ka lawmte khel ka cin ah khualam pan a kei bangmah awk hi napi in kawlei kah tun ciang Khristian khawng ka hi kici in ah kei bel tua zan ah pian in tua Khristian na up na suak lo na kua kham lai lo a na suak ngam lo na lawk hi uh thil lo ci in ah kei bel ka pi le ka pu nung lai ta lai ciang ka min bel kei khel lai keng ci bek ka hi le lawmte nang na kilawk hi sak hong ci in ah a kilawk hi sak mahmah khat a hong tua ding thei a kei a bel kei ba ua pen ka le et kik ciang in ah ka kilawk hi sak sang in ah a Pasian thu pen a Laipian thu ah limtak bang bang gen ngei lo. Ei Khristian lam tawh kisai lam kisai that khel ngei nai lo ka hih manin ah a Lai Siangtho la sim ngei khol lo in ah tua hi ciang Pasian pen om taktak a om pha lo pian mawk hi tua laitak ka nuntakna tette maw. Pasian pen om tak pha lo ei tawh cih ciang ah ka lungsim a pai hi zong ei tua lai khawng ka tuak ciang tua hi in bang ciang a um ka hiam cih leh hih i lai na Lai Siangtho khawng ka teh ka gen kik khat ah Zang ka tut tawh te ka pute kei hong kai cia, bang lo bela ka min hong kiapsak e, ka pu hong apsak e, a ko ci. Min a hiam biakinn bang lo kikhawm belbel thei mahmah hi ngei. Lang lo. In sermon tam tampi tak mah za zel. Sermon tampi za zel in ah, Pasian thu zong za zel zel sa min a hiam, a Lai Siangtho pen sim ngei lo hi ciang a, ka um mawhna bang hiam cih leh, hih na Lai Siangtho cih uh pen mipilte in ah sih heh net nading a lai a na at khat pen no tua gen gen hi ve cia cih dan khat a kei le khat ka ngak dan maw tua hi na. Tua hi cia sih cia a kei net nading nawn lo ei cia tua bek cia lai cia tua kia sih cia tua rara khat tua cia a Lai Siangtho pen a gen te bek hoih sa mahmah e, na hoih sa a hiam a Pasian kammawl ding a pen tua man lo bek khol lo cia sang thei taktak khol lo dan suak ve ni. Ahi a, Tedim nasep ka lutte bangbang ta leh, Pasian hehpihna tawh Tedim ah inn khawng tu ka deih uh teh, Tedim ka tun cilin inn khawng a sapi in ah, khualam pan a la kinehsak ka ciang a, inn tua pan inn khat, inn lui khat lei inn tua ciang bangbang ta leh biakna khat mah tawh hi leh cih pen hoihsa si leh kei mahmah zongin ka cihsa mah a langkhat ah a lawki sia lawki pawl lam tuan mel lo hi cia pu mong pe di ka nak sam ka lo mai te in ka dik ciang lo khat bel pawl len cia bel ka lo ka nak om khin hi. In a hiang te lai ci bang a za tung a a tuiphum te tawh kisiat sat khin ka hih ciang a ka laih te a tuiphum mah a kilaihna tua pen ka laih ciang Sizang khua hi na ka nau tawh pawlpi khat ah ka lut theihna deuh hi na ci na Sizang khua in pia cin, tuiphum ah lut ung. Tuiphum ka lut uh teh tua leuleu ciang ka lungsim bang om hiam cih leh tun kei Tapidaw a suak hi sam ka hih ciang ka lai pian, ka lai pian tu men ka theih loh bang kitheisak keng in ah ka theih kul hi cih pen ka lungsim om in ah. Tua laitak a ka innkuanpih nu zong amau innkuanpih te tua lai hun khawng in ah Tapidaw suak ni ta cin a na khong sawl le pasal bek kigilo veve pen i thangpai ve ciang mang kikhol lo bilbil in ah amau ngiat tuamtuam hong nei ngui na i hong theih ciang a tentak khat nei leng cin ah tua pan a siamah Lon Ngaih Lian sam in ah kei zong la den a ka cih tak a bangbang ahi zongin a Tapidaw suak kawng in a thu mel lei kei lo ci bek hi sa lo kai ka cin ah siamah Ngaih Lian in tentan kipiasak ka inn uh ah kipia in ah tentan hong pia bang a ko phil ding bang dan ding niam cin kei siamah a dang om kei na Lai Siangtho buk mahmah a cian a pian a koici bang a pai hi mawk hiam, a koici bang hi mawk hiam, a Pasian kammal mah hi takpi mawk mahmah hiam, koici bang thu hiam cin ah a cian a pian ah kei te a gupna thu ci bang bang hong focus ken la mah a a khuampi in ah hong gen in ci hong gen teh, a lamdang ka sak mahmah pen i vantung thuak thum thu tawh hong gen hong kizop leuteh ka lungtang ah bang hong om hiam cih, aw, hih Lai Siangtho ki-at hun laitakin ah ka tuat ciangin leitungah, leitung nangawn bemi ci leh mate, a kimat hun lai, hun laitak a hih vantung thuak thum i cih pen i kua a nipi a thak tawh en leh i et ciang e galaxy khawng maw, Milky Way khawng tawh hong kituaksa pek mah ka hi ci e, hih pen cih pen ka lungsim puak lak e. Hih pen tua hun lai-in ah i kuaman thei nai kei mawk ba cih pen tua khat ka lungsim hong pulak in ah tua in pen e, hih bel bangbang i cihsa bang mi at bang mawk hi kei leh kilawmsa mawk in cih khat hong om in ah tua tungtawn in ah thei nuam zaw semsem in Sia Do Suan Mungte EBC sang ah zong nitak sawm ka kahte, theologian te a doctrine tuamtuam khawng hong hilhte aw, tua siang ken a ta kei a pen a ngom lo. Mipilte a te ken mipilte zong a theih zawh lo. Hi zaw hi cih pen tua pen ka lungsim ah aw, Pasian cih a theih zawh lo, Pasian kammal hi cih pen nakpi takin ah ka lungsim ah letkhan in tua ciangin aw ken a thu bilbel bel a cih bang a, Topa Jesu ken a mihing i Pasian i hih kammal hi ci kei ni ci lem lo. A Topa Jesu te khawng a nu le pa pen nu le pa om khawm lo a, nau suak cih khawng pen a leitung thu te a piang khen lopi pen Pasian kammal hi ci i sang theih teh a i theih lua hi cih pen in ah tua tawh kizom to in ah Pasian tungah nakpi takin ah ka lungsim nga thei ing cih pen tua kei nuntakna tua hong gen nuam ing e. Nakpi takin ah ka lungdam. Tua hi in saupi tak zong tampi tak gen lo kho kei mai ning, tua teng tawh chok kei mai ning in ah ka nuntakna pen bang ka et tok ciangin ah ka nuntakna bang ka et ciangin ka Pasian in ah kei a diakdiak in pen lamdang ka sak mahmah phadiak pen amah ka up ma min pen te ti bangin ah thu ka nget teh Pasian hong dawng. Tua ka thu ka hong dawng ci kei a thu ka nget ma Pasian ka theih ma zongin ah ka Pasian ka lampi hong diksak ahih pen a lamdang takin tua pen kei a dingin ah ka thupha mahmah in tua pen kei a ding ka titi patna hi bawl pen zaw in amah ka theih lo in thu ngen lo hi lo, amah ka theih ma in Pasian kei a ding ka lampi hong gelsak a, kei a dingin ka lai zong hi ka lai pen ka nuntakna lai pen kei a ding penpen Topa in hong gelsak ahih lam cih ka thei a. Tua in ah Topa tungah ka lungdam phadiak leh ka kalsuannate khempeuh zong bangbang tei ta leh, ka inn ah om lai, ka nu le pa ci bai ding om lai, kei ka nu hong si bai ang ka pi le ka pu tawh khang kai sia pi le pu nuai, khut nuai la ngek taka om in ah. Tua bek tham lo hi a ka nite, tua tak ka nite thum bang nungak om ahih ciang a kei na sem kul lo ve. Lo khawh sim puak khawng tui tawi khawng a mah kei kul peuh mah lo ka nite in sem. Hi na amau sep tham lo kei bel ka ut bang a om thei lua. Ka neu lai bang ka sang ka hong teh ka nite in ah kisil a cih ciang a ui vok peuh mah i ta kisil ni ut kei nang. Ka nite nang zol tawh lo hong len nang sil teh kei ka pi kiang a tan in ka pi ko in ka pi nang hon hi zel teh kisil ding nang aw. Tua vai ciang hi na tua i man in ah tawm khat, pi le pu tawh khang kei man ah ngek tak lungsim khat bel kidei mahmah bilbel zel khat in a hiang kampatna i haksat pen ah ka tuai tu ciang in ah ka lam paina ka nuntakna ka ciang in ah ka to a to kah lo ding kei lo. Pasian lam phei lam phei a paipih a tu laitak a kei bang ka gen te le pen ah ka khuk na dih dih pian in ah om mawk leng na lo napi in a suk a to khawng pai leng na se in aw ka Pasian ka nuntak sung a lam to kah ding deih khawng lo mah. Tun zong lam to kah lam phei pai te le ding mah ding tu long ciang a thu kang pe lai a ci pai nge. Tuate, tua bek den lai cih takin ah lam phei i cih ciang ka puak lah ding van Topa'n haksapi tak lua takpi hong pia lo in ah kei le kei nuntak theih khopna den a cih bangin ah sangkah lai bang, kei le kei zong ka thalawh zawh lai lamto khawng ahi zong sakol nungzui khawng ahi zong tua tawh kei nuam tak sangkah lei khit ua lo lel sam ci ning. Ka pute kiang zong ka om ciangin zong Pasian in thupha hong pia in ah stipend ngah tua lai khawng stipend pen 75 stipend ka gawh pen lem peuhmah hi. In kei ka pute kiangah an ne, an nek man pia lo. Tua ciangah inn sap kipia lo hi mawk ahi ciang mawk khom lo mah hi lo ahi ciangah 75 pen tua laitakin zong Sangsap pen 15 bek ei ka hun lai a. Sangsap 15, a sawng bang a om hi leng zong, a sawngsap 15, messing fees 42 em khat in, kha khat a 72 tuen leng pek thum bang a vang thei lai, kei sawng om lo lai ka hih ciang kei a. Hi na a hiang haksa ka sak lo. Ka fa cia kum vei ka stipend uh kitel pak lo maw ka hih ciang a kum vei dang stipend ngah le ngah lo. Chin Oo Si te i a ngah sawm lai na. In tua kikal ding lo. Ka pute zong haksa zong sa in cin ko zong haksa sak te ai thei lemlem mah tawh pai pai hiang. Tumtuk sa cin ing ina. A dang pil te stipend ka ngah bel ciang lemlem thei uh. Nen ci bang a nek man pia lo hi mawk ih ciang a bang lem thei un ci tua bangin a ka tuakte ka nuntakna pen sungah tua pan lam, lampi tak hong tawnsak hi ci pen tua ka telna khat hi. Tua ciang Pasian ka theih loh hangin a Pasian ka theih nadingin a tawpna i zite khong mah zong a thupi in a min pen Pasian thei lo Pasian a theih nadingin sihna maw, manna maw, natna maw, haksatna maw, a tuamtuam tawh Pasian i sakna mi tampi in a gen hang kei bel Pasian in zi hoih mahmah khat a kei Pasian in sa mi cih pen ka pulak lohna hi. Tua hi in tuni ciang ka nuntakna ka et cik ciangin ah ken bel ka gen zel den hi. Hauh pen ei Tedim lam bang ci leng pakha pen kha kei khong tawh kiapteh leng ka hau hun ding lo mah tawh. Tua mah bangin ah ulian pipi kumpi zo tak tuan leng ka let hun ding om lo. Hi na a hia kei nuntak lui teng tawh ka kiap ciangin ah hau mahmah le ling ei. A tawh bang hiam ci leh kei Sia khatna pen suang inn sung pan khang hi na, Topa'n zong a kawl khawng a inn khawng zong pia ka tuat ciangin ah, in, bangbang zaw leh kei le kei ka kiap ciang a hau mahmah hi a ling ka nuntak lui tawh kiap ciang maw. Tua mah bangin ah, pilna zong ka pa in tan zo lai na sim thei ciang hi na. Tua ciang pan ah hang in pen kei a poih bang ngah thei hi mawk kai ciang a pil mahmah hi lo mai kei ci. Kei a dingin mah hi na. Pilna lang pia, hauhna lang pia. Tua ciang ka pate zong bangmah kumpi nasem om ngei lo ahi a, kei pen bangbang tei ta leh, siavuan suak in vuan doksa tawh hi na, ka pension lakna bang pen, lethau in jaimu level tawh pension la hi dek pen. Tua ciang a pen ciang kei zong a zalian mahmah hi mai in mate, in ci na, Pasian thupha hong piakna khempeuh kei a dingin kicingsa mahmah. Khai mana tuni na, lungdam kohna tuni na pulak nuam ing. In tuaite a tawpna, bangbang ahi zongin ah, thunget dingin ka deih veve bel. Bangbang hi ta leh, tuni ciang mah suan le khak tanu tapa hong piak ahi ciang tungah, kum 75, kum 70 bang ka nupa ka dam khit zawk ciang. A kisam penpen pen ka tuat ciangin ah, mailam ah, ka tute ka tate uh in ah, Pasian thei in, daupai in mazangin ah ka nuntak ding pen, ka tu le ka ta ka suan le khakte a ding thunget sak un ci, nambat khatna ding. Nambat nihna, tuni ciang Topa dong piak kum 75 kum, 70 bang mah ka nuntak bangin ah, sia Thawng No te pau le a bisai lam mah tu hi ta sa bih ciangin ah, bangbang ka leh Topa nuntakna, phut sa ka amah hun hong lak hun ciangin, hong lak ding hi lel a, tua ma peuhmah in ah, ka tute, ka tate, ka mote, ka makte i gimpih, buaipih, kep le khoi a om het lo dingin ah thungetna gelsak un ci tua ngen nuam ing. Tua ciangin ah tu le ta ding ka ngen nop lai khat ah, ka ta, ka tanu tengin tanu khat le tapa khat tek nei. In ka tapa pan bel tuni ciang tanu nih bek nei in, ka tapa pa dingin, tapa khat mah. Tua tung pan ah, ka tapa tung pan tupa khat bel, tupa bel nei lai mah mung ei tua. Thungetna ka tang maisak un ci tua pen. Tua teng mai, ka lungdam pek mai, ka lungdam pek mai. Tua teng ci ni lungdam nakpi tak ka lungdam tak ciang, i man tak ciang bel, ai thei zah in ah, a nek tui dawn na bawl ung in ah, a lim pen pen ding a kibawl ci ni in ah, lungkim, nakpi tak a lungdam pi ding uh. In ci ci tua, lungdam ko ko in ah, tuni kei zah ciang ci ni ka lungdam ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih zahtak biakinn dim zihziah mate. na uap pen nakpi takin ka lungdam. A masa penpen guai i vekpi in a ding thei teng hong ding unla, Halleluiah thum vei ci phutphut dih ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Na thugip uh le lungdam mahmah hi cih tua hong kong phahphah nung e, tuni pen lungdam khop ni a cih mah bangin ah a dang gen luat ding sang i lungdamna thu mah i sutsut ding hi mah in te mate. Dena a kigensa mah bangin ah tua hih lungdam khop ding pen tuma kum 5 kum 6 peka ka nupa uh a ka sunmang ka gelgel uh maw. Nang kum 75 hi ding, kei kum 70 ciangin a bel, Topa tungah lungdam ko biakpiakna lui ngiat ni in ah, tua pen leipi ah ko i gelna pen leipi biakinn hi ding, tua ciang gam zong gom ding, tua ciang u le nau zong sam ding ci. Ahi hangin ah tua pen ko gelna maw. Ahi hang Pasian in bel US Tulsa hih TBC pawlpi ah bawl zaw vo hong ci ahih ciangin Topa in hong bawlsak mana ah ka ngim ka tupnate uh Topa in hong tangtungsak pen ahih ciangin ah nakpi takin ah lungdam ing cih hong gen masa nuam ngiat ing ei. Lai Siangtho mun khat hong sim masa. Late nambat 50, tang 23na ah, biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Amen. Tuni-ah pen Topa i lungdam kohna pen Topa mai-ah amah pahtawina biakpiakna ahi takpi dingin ah Pasian in thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Tuni-in ah a diakdiakin ah, hih tengah ka cih mah bangin ah, i kum kum ka lawm 75, kei 70, hih sungah pen bangci ding e hiah i mel thei, i lawm, i gual maw, tua ciangin ah i batsa zong tampi tak om. A tua khempeuh hih ni ci leng a kicin zo het lo hi zel ahih manin ah, tuni-a kong sak teng pen a special le a tai thei lo teng kong sak uh ahih mah bangin ah, hong pai tek uh cin nakpi takin ah ka lungdam cih zong hong gen nuam ngiat, hong gen nuam phapha ing ei. Tua tak ciangin ah hih nuntakna sungte ah pen kum 70 le kum 10, tuni pen, ka pa uh 75, kei pen zing ciang 70, ka kiten kum uh pen kum 45 maw. Hih sungte ah haksatna om lo hi lo. Haksatna zong tampi kiphungka, sum le pai haksatna hi zong, damlohna tuamtuam hi lo, nupa kikal kikamselna cihte a kipan maw, haksatna pen om lo hi lo. Ahi hangin ah tuate khempeuh hong nawk zosak. Hezekiah, hoih khat sungah, Hezekiah 26:12 ah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in, kote matut zongna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi, a cih mah bangin ah, hih haksatna khempeuhte hong sepsak, hong tangtungsak pen kote thagum hatna hi lo, Pasian in hong sepsakna hang ahihna zong tuni-in ah pulak nuam ing. Tua tak ciang kum 70 sung ka nuntakna ka hih cih ngaih, ka hih cih en kik ciangin ah, Pasian hehpihna pen kicing hi cih lo ngal ka gen ding om ngiat kei. Topa hong hehpihna pen kicing ngiat bek tham loin, a kicing bek hi loin ah, Sia David la pau dan tak le sian thuat de, mate dim le Late Lai Siangtho sungah ka hai a dim nget hi a cih pen David kumpipa bek hi lo, ko innkuan a hi zing zong ka hai uh a dim nget hi takpi mah hi ci. Topa hehpihna kicing lua cih pen gen phapha nuam ing. Tua tak ciangin ah ko unau pen, tena ka lawm in zong tampi tak kong gen in ah, ka pa pen Lal Khua San hi in ah, ka nu pen Than Ngur hi in ah, ko unau pen nu nih suansuan maw, ko pen nu nung lakah, kei pen a upa pen hi in ah, kei kha guk ka phak in ah, Tahan panin ah Tedim ah piang to, ka pa nasepna tawh kizui in ah Tedim ah piang to in ah, ka naute khempeuh pen Tedim ah suak. Tedim ah suak hi in, ko pen a ki-Tedim sak mahmah hi ing nei maw. Tedim ah suak gai vive hi in ah, tua dan hi cih zong ko i tangthu tawh hong gen leng. Tua ciangin ah, ka nuntakna pen ka hi ci et kik ciang maw, ka le et kik ciang, en tua lai khawng in ah zong tel mel kha nge, tu bang a i kum a hang khit ciangin ah ci se le hang, i nuntakna khawng ka et kik ciangin ah, ka nuntakna sungah ko i bang, ua ka nu le ka pa kiangah ka om lai uh hi ta leh, pasal ka neih khit hi ta leh sungah pen bangci hiam cih leh la hau ngei lo, la zawng ngei lo, tet, Kawlte pau leh tet tau tet ta tak a mate, ahi nilnel khat ah a kinungta khat hi in ah, tua zong Pasian thupha taktak hi cih tuni in ah zong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tan 8 tan 7 khawng ah i sin e, bar graph mate, graph pen naingan gam khat i sipuai i Chiang Mai i mate, pinya i khat pen hih bang a kah to lelet, kah to lelet dan a, kei zong ka nuntaknate pen Topa'n a sangna lamah, tena ka pa uh genna a pai pen ah ka neu lai uh sangin ah hih bangin a sangna, a sangna hong kah to sakin, tu laitak bang pen a sang penpen na a tung hi ta i ve maw. Tua ciangah Topa hoih hi cih lo ngal pen ka gen ding tei het keng. Pasian pen ko a in ah kicing mahmah in kiheh mahmah. Tua ciang lamdang ka sak pen tua ka nuntakna sungah a special taka Pasian hong amvan ka sakna pen Tedim pen a hong ngeiten thei tek ding hi. Tui haksa lua mahmah hi ve mate, tui haksa lua mahmah in ah zingsang nai 4 khawng a Sialtang om ma bang pen tambong a kigual hi in ah, ko pen ka neu lai vua Sakol lamah Bungsuan Lote inn gei a pen ko inn hi in ah, ka neu lai vua tua teng om a hiang ka gol khi, tan 1 ka kah ding ciang a, custom quarter piak, custom quarter a lawibual a piak kek ciang ua, quarter i om ahih ciang a, tui pen quarter in ah tengki pi nei kei ve ua, tengki pi nei in ah, a tua pen, a tua tengki a pen zong va tawi lo, tua tengki pan a pai tawh inn dong a kai phei lai. Tuan ka neu ua kipan ka nungak a hoi khat khempeuh pen tui tawi cih mahmah zong maw, Tedim ah haksa penpen pen tua pen thuak kha lo. Tua tak ciangin ah Pasian hehpihna mah tawh lamdang ka sak khat pen mei e. Tedim ah pen mei pen ngah huam ngah lo huam khat maw, ko neu lai khawng a om. Ahi hangin ah ei pen kumpi quarter om i ciang a, Tedim ah pen custom quarter tawh, zato tawh, palik quarter tawh, hih teng in ah pen nitak sip nai 7 pan nai 9 pen mei kingah e. Tua ciangin ah ka sangkah sung khempeuh tan 8 ciang pen Tedim ah sangkah ka hih ciang a, ka sangkah sung khempeuh lailtin le phayawng dai tawh lai en ngei lo hi pian nung ahi ve. Tua te khawng ka tuat kik ciang a lamdang lua mate a special. Tua laitakin ah te simah ko sang a hau zaw, ko sang a zalian zaw tampi tak om. Tua te gel ciciat bang pen amaute khansa lo hi, ko bang ahi lo ka ding khansa ci ko. Aw Pasian hong tuam a van ngiat maw. Tua bek tham lo in ah, hiah pasal ka neih khit ciang a zong ka inn uh pen Sangmang Khuang Lian, U Pu Gu te inn tung lian ci leng maw, ka inn uh a hi tak a zong a thei tampi om lo cin. Tua teng pen tui tawng i ding ci leh a nuai pan a tui tawng ding a baih vet lo. A hiang ka inn lei uh ciang a tui na om bilbel in, inn tui na om bilbel in ah, a tua pen a tung a bang a hia, zi tengkipi Tedim tui piakna zi tengkipi pen hua teng a om ahih ciang a, a tua pen tui tawh, tui hongte tawh kipi le ka hih uh ciang a, tui pen a siat hang a, siangtang bangzah tak a siang a ko tui tawi kha lo hi se ve tua zong maw, a lamdang khat. Tua tak ciang a, tua zato pen, zato pen a sun a zan a mei ngah, zato in ah amah pen zato hi mawk ahih ciang operation khawng bang khawng a tuamtuam om ahih ciang a, tua laitak a hliatsin hum pen Langpau ahi ve. Langpau hi ko bel ki-it in kikho thei mahmah kei uh ciang a, Sia Langpau in ah ka pa uh kiangah, na si uh pu pa uh in ah hong khunpih uh a leh mei, zato mei pan na inn uh hong tuaisak lo ci. Aw ci, tua laitak a lah ko bang pen Kawl siavuante pen a omte uh hang a, a zin khun uh tam in ah ka pa uh pen a siling pu dan khat hi teng phat ahih ciang a maw, tua teng tawh siling pu pha kiang gen in hong khunpih in ah ko pen ka inn uah mei pen kuaman a theih loh hang mei a sun a zan a a ngah hi uh ei, Tedim in ah maw. Tedim in a sun a zan ngah in ko Tedim ah hih naupangte a neu lai a kipan a mei tawh a na puan ngiat, mei tawh puan sawm ngiat, tuate khawng pen ka tuat ciang a, Tedim ah a mihau, ko sang a a hau hi ta leh, ko sang a za lian pipi tampi om ahi ve. Ahi hang tua ten pen, tua pen ngah kha lo ve. Mate, ngah kha lo ko pen tua hamphatna ko ngah kha lo, Pasian in pen a special taka kong angvan ngiat ahihna te pen tu bang hun ciang ka ngaihsut sut kik ciang ka phawk hi. Tua lai khawng in zong na thei leng lungdam khawng ko ko leng ahi ding mate. A tu bang ciangin ah ka tuat kik ciangin ah tua bang khawng Topa in ah hong na gelsak kik ahihna pen nakpi takin ah phawk hi ing. Tua ciangin ah kei pen a taktakin ah nasep bel ka ut bel nurse ahi ve. Nurse ut in ah nih vei zong phi nge ngah lo. Eng tua lai khawng ah pen nurse pen Khayai pen, Mindat Khayai le Falam Khayai khawng om lai, tua khin ko hun lai pen Khayai khat ah khat ta, Chin pi ne ah nih ta khawng pen nurse pen kilai ciang ko bel pa zong nih mahmah lo maw. Tua tak ciang ah tua hun sung tak ah sangsia Suai Khan hong kisam in ah, tua le bangbang ahi zongin ah lut mai ni ci sangsia lut. Lut in ah tua tak ciangin ah tua pan ah ka posting masa penpen Laitui ah, Laitui ah kha guk khawng om. Tua panin ah Tinan ka sangsia ka sep taktak ciang ah Pasian pen maw a lamdang dan. Tuate khawng ei ut pen na sin, sangsia ka hih ciang pen lungkim lo pipi a, ut pha lo pipi a, pa ei hang Pasian kei a ding a hoih penpen hong na gelsak ahih dan. Sangsia ka sep vet ciang ah pen nopsa lua hi ta leuleu. Nopsa ngiat, bang hang hiam cih leh bang ci ding i hia, kei bang, hi dan a naupangte khawng lai ka hilh ding ciang ah sang thapai e. Tingkhan sa a thak ka kah ding ciang ah hilh nai lo. Tua pen amau dong, amau dong leng thei vet lo maw. Thei vet lo, ka dan khawng zong tuatsak leng thei vet lo, tua pen ken hilh, ka hilh khit ciang dong thei, ka dan tuatsak thei, tua pen nopsa lua, gong yu lua e maw ka nasep pen. Tua ciang sangsia pen manpha sa. Tu laitak bangin zong mihing in piak nuk kik dingin ah bang sem ding na hiam hong ci leh sangsia mah ut lai hi ngei. Sangsia mah sem ding ahi hang a khi bel laih nuam in Lai Siangtho sia mah ut maw. Lai Siangtho sia pen ken thupi sa mahmah hi ngei. Bang hang hiam cih leh mite lak pilna hilh gupna thu a kigen kawmkawm thei mate. Tua ciangah Pasian in a bel kei ka ut het loh hangin ah kei a dingah a hoih penpen sangsia hong na piang ahi kik e ci zong tua tuni in ah hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah khat ah sihna limguam sung panin ah Topa in ah thum vei hong honkhia. Mate, 1977 kum Sagaing pan a Tindan man lian, tua le posting zong out Tedim ngah. Tua pen pai deuh ding ka cih tua le tui kham ahih ciangah kipai thei lo. Gunkhawm tui kham ko, ka omna taktak uh pen Gunkhawm tua a lai sungah om in ah tui a khan tak ciangah a muan lam ci deuh ah mel theite kiangah om to. Tua tengah om to in tua pen kisil dingah lui pai e maw, lui pai in ah amah Gunkhawm khawngah pen i kisilna seikan pen a tuamtuak in ko kisilna lam hi lo in tua lam pen cuan lo ka hih ciangah ka pai a le paisuk, paisuk, paisuk in ah a na tui ke mawk kei ve. Tui la pek thei vet lo. Tui ke tua le a kil khat a naupang khat puan sawpsawp pum ahi ve. Uk uk ci. Tui ke a ci maw, nui a ci maw. Awng ngam lo. A tua zah tak a si ding pen zum lai kizen ahi lo. Awng ngam vet lo, tua ciang a tua nu kiang pai in ci ut peuhmah lo. Thum vei bang tum sukin tui bang thum vei vang ta kei ve. A tua bik pen oi kei a si ding kei ve maw ci tua laitak a Ciaumi tui a nasem a lopdamate hong pai. Hong pai suk tua naupang nu in a sam awng kei tua le tuate hong pai in ah tuate ka sam pan a hong kai tua pan a maw tuate ngah Topan sihna limguam sung panin ah tuate ngah hong honkhia. Tua ciangin ah a nihna pen 1987 in ah tua ka tapa neu pen thawnpi ka suah in ah ka pai lai a kipan pen kalna na hi gige kei ve pawk khop in ah, ka gil bang kol lua mi khempeuh a pen ding hong sa e. Suak in ah haksa lua hi lai. A tua teng tawh ka suak khit lian ciang ka ci mawk. Tua teng tawh ka kalna in ah ka lungam lungsim ka lungam lua ahih ciangah kha guk sung pen lum kawma nau nawi pia lum kawma an ne tua bang a om in ah Zangkong zato kilak ding nangawn pai zo lo. Ka tapa kha 7 khawng a phak ciang Zangkong pai suk kilak. Tua teng ah zong dam, zato a tuamtuam hong kipia e dam tuan lo a tawpna ciangah, thungetna khat Mangkangte, Sia Aung biakinn ah hi, Sia Aung biakinn ah Mangkangte hong pai in ah, healing power om hi, nei hi cih tua tak ah va pai in tua thungetna pan ah a dam ka hi ve maw. Topa'n hong honkhia. Tua tak ciangin ah khat, a nunung penpen 2020 Covid hun sung. Covid hun sungin zong Pasian hehpihna tawh ko nupa pen zong la ve, koimah zong pai ngam lo, inn khak cip in ah Pasian hehpihna zong zong ka ci in ah kei, ei hiang Topa'n hong honkhia. Ka inn uh pen a kimat mahmah in ka inn tungte uh pen Kawlte, a tungsuangte zong Kawlte, ka inn nuaite pen Siavuan Kam Cin Darte. Tua hi in ah ka inn tung nu hong si, ka inn tung sawnpa hong si, ka inn nuai Siavuan Kam Cin Dal hong si, ko pen paisan pawi mahmah bang ka hi ve ua Topa maw, a hoih dan. Tua teng ah ko i vui, tua ciang pen i tha a nem dan. Ka inn nuai bu chawk la nei ciang a nisim a Covid kivui pen mawtaw pen viu, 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 viu ci den. Tua leh ka veng ka pam lah kivui ziahziah i tha bel nem lo mah uh in ah, ahi zong tua Covid sungah zong Topa in ah, bang ci ni, a hong hondam ci ni maw. Tua tungah zong, hih sihna tawh ka nuntakna sungah natna satna tuamtuam om nengneng hangin ah, tuate pan ah Topa'n hong honkhia, tua zong nakpi takin ah Topa tungah lungdam ing cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah lungdam kohna dingah tena ka pa hong gen teng zong kicing mahmah in ah, hangin ah kei mahmah in ah zong a masa in ah ka lungdam mahmahna pen Topa in ah nu hoih pa hoih maw, ka pianna ding un ah nu hoih pa hoih hong pia. Ka pa zong kumpi nasem khat hi, a yasi hi lo, a mawkmawk hi, ahi hangin ah, bang ci ding a, innkuan sungah dingin ah a kisam, ka sangkahna ding uh hi ta leh, nekna dawnna ding ahi ta leh, a kisam khempeuh tama lo in ah ka pa in ah hong kem hong khoi zo. Tua tak ciangin ah ka nu pen Pasian a um mahmah, a piangthak mahmah khat ahi ve. Thu hong ngetsak den, thupha hong pia den, counseling hong hih den. Tua ciangin ah tua ahih manin ah ko unaute pen ka it ka unau teng uh ah piangthak in, tua mahmah zong ka lungdam. Tena i la masa mate Topa tungah lungdam ka ko ding. Tuuno laibu sung ka min kigelh zo a cih pen tua mahmah i pianthakna pen maw, tua mahmah a dangte sang ka inn mawtaw nei le lam tampi ka neih sangin ka unaute un ah ka vekpi un piangthak uh, tua mahmah ka lungdam, lungdam ko ding ah. Tua ciangin ah pasal zong Pasian in kei a dingin ah a hoih penpen hong pia ahih man ka lungdam. Ko nupa pen maw ka dan uh kibang vet lo. Amah pen lungduai lua, zekai lua. Ken, lungduai lua, zekai lua. Kei pen manlang lua. Maw, manlang lua na hi simsim. Bang ci ni a, hoi khat hong zong pai ding hi leng, a sang siam ah om in ah nai lap lo ci khong kei mun lo. Maw, tung masa ngiat in, amau bel tua dan hi lo. Ahi lian a tung ding khong a pai lo in. Zingsang sim biakinn pai le ding bang penpen kinot kinot lo thapai ci khong e. Ci dan ka zia uh kibang ngiat lo. Tua ciang kei pen hangsan sikan nei. Amah pen gentehna in ah, inn khong na siang satsak ding na hi ta leh, ui, tuni inn siang si nop si ci tuan lo. Mi mahmah ding pulpit tungah gen ding a kilawm kei zong nau ek khong bang khong tawh na om gawp ti leh zong a hang ding hi tuan lo. Hong tai ding zong hi tuan lo maw. Tua dan khat a ka dan uh a kibang ngiat lo khat pen tuni ciang zong hong thuak zo, hong telsiam maw. Tua mahmah ka lungdam, nupa khong maw. Nupa kikhen i cih khong pen thupi het lo hi ei. A kikhenna, a kitopna uh pen a thupi paktakte khong pen kilem kik zaw in ah, a thupi lo ciuciau khong peuh na hi zaw in ah maw. Tuni ciang dong, kikhen het lo a ka na hoi khat uh zong Topa thupha cih nakpi takin ah lungdam mahmah in, tua bek tham lo in ah kei, ko bang, kei bang zong, pau hen cin i dan i zia zong a kibang het lo, a kihawi khat hi. Tua ciangah, khualam a kimong thak dang khat suak ahih ciangah amau tua tena a gen mah bangah ka mong thak cil bangah amau pen lai pian hi na, zu ne ne, zu ne ne hi mai maw. Zu ne ne hi mai na, ei a ding a pen. Tua ciangah amah pen khualam papi lua ahih ciangah a innkuanpihte kiang khawngah zong ka zi a ding niangtui bawlsak ko tua tua ci om tuan vet lo. Tua dan hi na, ka lungdam mahmah na hi tengah ka ni ci nu maw. Hih tawh, ni thum nei kei ve ua, Hih Ni Cin tawh tua ciang le Tualpau nu, Khupi zong pai, Khupi nu Ni Cin, tua ciang Khuplang nu Ni Niang. Ka nite uh pen tei mahmah uh in a maw, tei mahmah uh in a hong hawi khat sak in a. Tua bangah zu nek kei pen mun khat khawng a vul ning niang a ka tut ciang a, pai o, inn ah hong pai o, hong hawh o ci hong sam uh in a. Khua ka ciah nak leh Tualpaute inn, U Pau Tualpaute inn ahih kei leh Khuplangte inn hiah Ni Cin kiangah pai phei, amau pen zong kizen, keel la nei le uh, keel nawi la om, niangtui a lim nono, amau kiangah ka nek tenna hi. Tuni ciang dong amah om lai hi ciang a taten na gen le uh cin maw, ka lungdam mahmah hi. Khua ka mo thak lai-a ka gilvahna amau teng kiang hi in a, lungdam mahmah ci zong gen nuam ing maw. Tua tak ciangin a, Pasian in a, tuni ciang dong den a, a pa gen mah bangin a, tanu thum le tapa khat hong pia, mak thum hong pia, mo khat hong pia, tu le tate a piak zahzah tawh tuni ciang dong nungtakin ka hih man un zong, tua zong lungdam kohna ding khat ah hong hilhsak un la, tua ciang ka tate khempeuh zong a li un a, Topa Jesu honpa gumpa in san uh ahih manin tua zong nakpi takin a ka lungdam penna khat hi ci, tua zong hong gen nuam ing ei. Tua tak ciangin a, tuni in a, a lamdang takin a ka gen ding, ei bang ci no bel USA a omte hi in a, na mang dan gawh ni uh cin a, tua dan khawng na kici ci nong um ing. Ei ko gualgual a ding a mate nupa khawng ka lungdam lua ci khawng, hong maisak o ci khawng pen cih theih ding a tuat vet lo ve. Mate. Cih theih ding a tuat vet lo hi lo zong a kizum hi mai. Ahi hangin a tuni in a ka gen nop ah maw, i sih khit khawng ciang a lungdam i kikoh sang ci khat ka gen nop ah pen ka pasal tung le ka tate tungah nakpi takin a ka lungdam. Bang hang hiam cih leh, ka lawmpa tungah hong gen masa leng, 1982 in a, ka pa pen amah custom hi in a, Zangkung pan a, Tedim pan a Zangkung piang ding. Zangkung piang ding hi in a, tua laitak a ka nau kei nuai a ka sang thumna pen a lian ka cih uh pen amah Zangkung a college kah. Tua ciang ka pa tua teng a piang le pen, tua a college kah nu la thau ding, tua tak ciang ka naute inn ah om ding, tua ciang a Zangkung khawng pen custom ta ding a, cia pok om lo maw, bi pok om lo ahih ciang a, a khasum bek ding hi mawk ahih ciang a, tua ciang a ka pa uh kiang ah, tua ciang ka nu le tua khat vei a zong hong pai ka naute pen Kawl a om ding uh hi a, ka Tahan a inn ngak ding ahih ciang a, ka pa uh in a, ka pa in a maw, ka pianna ka pa in a hiah ka lawm kiang ah, bangbang ahi zongin a, tun Zangkung piang ding in a, ka khasum ci leng la, a lian tawh ko pa tan le la bei ding ahih ciangin a, khak ding zong om khol lo ding ahih ciangin a, Rohming khasum pen kum khat sung hong zangsak lecin, hong nesak lecin cin ka khasum pen ka pa in a ka lawm kiang a ngen e maw. Tua teng ah ka lawm in, "Oh, kingah lua, kingah lua, ko mau na khak nung ei," ci-in a, kum khat vilven ka khasum pen ka nute hong piaksak tua pen ka lawm tungah zong khat vei zong amah tungah zong lungdam ing ci ngei kei e. Ka cih ding zong bel mate, den a i cih mah bang a kungsak ko lo. Tuni in a ka lungdam mahmah ci, ka lawm tungah zong gen nuam ing. Tua tak ciangin a ka tate tungah zong ka lung a dam mahmahna khat pen Zo vaihawm siam uh sa ing, Kha Siangtho mah in zong na hilh hi in um ing. 2023 kum in a Leipi pawlpi pen Golden Jubilee pen. Tua Golden Jubilee hong tung ahih ciang a, tua teng ah pen, mi in a mate kiten kum tua zah, amau pian kum tua zah, tuiphum zah, tua zah, Jubilee kila ngeingai in a, tua tak ciang a ko zong ei kiang hong tung hi buang ahih ciangin a, a kum bel kum 45 ci khawng hi le bel ngaihven kum 43 bek hi in a, a hiang bel ci ni ei, ei kiang hong tung ahih ciang ci ko ka tate kiang ah, Leipi ah tua dan tua dan hi in ko zong kum 43 cin, pawi khat, Jubilee na lak sawm ung ei ci, bangci dan ahi a hong ci uh in a. Hih bawng khat ahih leh teng 10 a kipan mat, Vok ahih leh teng 5, tua ciangin ah niangtui le mo ahih leh tua zah tua dan a kitat pat hi ci. Tua leh amau unau teng mah zong hong kikum khawm in ah Jubilee hong laksak bawng khat maw, bawng khat hong laksak in ah, tua laitak a Sangkite Mandali pan hong ciahto, Thawnpite Zangkong pan hong ciahto in ah, amaute gel in bel a mi a hong uapto in ah, tua teng ah ka tate in hong hihsak. Tua leh tutung leuleu zong ka upmawh vet lo hi teng a tegel zong, ken bel tutung a pen kei zong tawm khat bang a kiphasak pian ci mai maw. Tutung a pen ka naute hi ta leh, ka tate kiang a hi ta leh, tutung bel kei neihsa bei lo a hi lo ding. Birthday leh sawm lo piang ua leh lah ka lungdam. Ahi hang ko leh ko hong kisukkhia limlim nung ei, ci in ah. Tua pen Lai Siangtho Samuel nihna a lian 24, a neu 24 le 25 sunga David kumpipa in ah biakpiakna tau a lam nadinga tua thu na si i theihsa hi mate, hong kum hoi khat nawn kei ning. Tua sungah bang hiam cih a ruaina an cilna pen tua tengah biakpiakna lamin tua panin ah biakpiakna lui ding, kamsangte tungtawna David a sawl tak cianga David zong paisuk, kumpipa paisuk hi mawk ahih cianga Araunah in zong, aw, kumpipa banga na kisap ci, kumpipa in zong a deihna teng gen, aw, tua ahih leh zang o, zang o, a mun zong lei kul kei, sing zong om, na khempeuh om, a mawkna in zang o ci. Tua cih tak ciang Araunah e hon khat in ah David kumpipa in bang ci hiam cih leh, Topa tungah lungdam ko biakpiakna ka laih nading pen kei sum bei lo in ah ka hih kei ding hi, a cih khat pen tha ngah lua e mate. Topa tungah lungdam ko biakpiakna ka lui ding pen kei sum bei lo in ah hih kei ning a cih mah bang kei le kei hong kisukkhia phot ning ci. Ka cih hangin ah kei gen teng pen meh tua teng khong hi na hiang a kisam tam lua in ah bang tua teng a unau a na vanvan in ah, na vanvan in ah hong sik kik ding uh hiam, hong maisak ding hiam, tua dan hi kei piakkhiat ta bel ci hian lo ding maw. Tua in tutung zong a unau teng mah in ah na kikum uh in ah, zing ciangin ah TBCY ah, TBCY ah kikhop khit ciang, TBCY pen kikhop khit ta ciang a hlusin om te nek le dawn om te dei ve, niangtui le mo ai kei le an tawh nek le dawn om dei nia. Tua pen amau a na sawmna pen kei bang a kuan ciang ka theih bek hi na, bang ciang zun kha pek a tua ni pen a na kham mai ve. Pen zun kha pek a a na kham a unau te tua kipawl a nu le pa birthday hong bawlsak uh hi ci, tua zong ka tate tungah nakpi takin ka lungdam, ngaihsut siam sa in, amaute hun ciangin zong a tate in thuk kik ciat ta hen ci maw. Tua teng zong na lungdam ngai, tua ciang tuni na zong a thakin a hong gen nuam ngiat in, hih tengah hong pai mi khempeuh le ka pawlpite tungah ka lungdam. Ken bel hih bang ciangin a pawi khat bang khat i bawl ciangah zong thusa khawng i tuh lenlan ciangin a, bang cin ne hia, i lungsim khatah kisuang pong e, hi na, a tua pipi mah a hong tawi hong hum tantan veve na hi ciang un a maw, ka lungdam maw, lungdam hi ci tua lang phuak nuam ing. Tua ciangin a pawlpite mahmah zong inntek dan ngiat a, ken pawlpi pen inntek dan a ka tuat ko zong hi tengah, ei Zo dan takin a, a man takin sem ni ci leng ka tanu ding siak sia lian tuakte unau teng zong om, tua dan taka om ahi hang tua teng zong buaisak lo ding zong dong i innkuan nasep ni na ci na he ka secretary pau a kipan a vekpi nupite a buai lo mahmah om lo maw, a vekpi a vekpi na hong hihsak ka hi na. Tua hi na, bangbang ahi zongin a, innkuan khat hi hang i cih sam hangin a, amaute tungah zong ka lungdam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin a, cake metna dingah pen, pen ciang Lai Siangtho nih hong sim dingin tua tawh hong khup dingin a, cake metna dingah pen, pen a pa gen teng mah, hoih khat kici ngei, ka nupa un a, nidang a maw, hong gen pak leng ko nupa ka thungetna uh pen kum 75 ciang peuhmah tua ka kum tawm lai uh e, kum 50, kum 50 khawng hi lai a, kum 75 ciang peuhmah Topa hong nungtasak ngiat in. Tua ciangin a, accident khawng, cancer khawng tawh zong hong sisak kei la, li phiat zong ut lo, ka sih uh ciangin zong, bangci la, i mu dingin a, pai hithiat ding nuam taka, tua danin a cin ka sungitna uh hi na, tun tua teng a dang teng bel hi ding, tun khan kik ding. 75 cing tai ciang 85. 85 ciang Topa nuntak khansauna hong piak ngiat a ding, ka nuntak sung pen cidam ngiat ding. Ko le ko, tu le tate i kep kul lo ding, amaute i kihhuaisak liana zong om lo ding maw. Tua pen thungetna hong hawi khatsak le uh cin ci. Tua tak ciangin ah ka suan ka khak, ka tu ka tate uh, ka nu in ah a neih Jesu Khrist gama hong pia a, ken zong ka neih Jesu Khrist ka tate gama ka piak mah bangin ah, ka tate in zong amau tate tek Jesu Khrist gam in ah a piak ciat nadingin ah tua thungetna nong heusak ding uh, lungum mahmah ing ei. Tua ciang tun hun nunung, hun nunung i cih mah bangin ah rapture zong nai mahmah ta i ciang, rapture zong i sih ma rapture tu le zong i ka vekpi uh a lengto ka hih ngiat nading uh maw. Tua mahmah zong thungetna lunggulh ing. Tua hi na, Lai Siangtho mun nih hong sim ding, tua tawh ka hun ang khup ning ei. Late nambat 71, tang 18na. Tua ahih ciangin Pasian aw, hong piang lai ding mite khempeuh tungah nangmah hatna thu ka gen khit matengin tekin ka sam a kang zongin kei hong nusia kei in. Tua ciangin ah Late ma 92, tang 12 panin ah 15 dong maw. Nisuh kung bangin thuman nipal a, Lebanon mual tunga om tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute pan uh hi. Topa thutang hi ci-in a lah nadingun amaute teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuhin hing setset uh hi. Amah pen kei hong upa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi. Hih Lai Siangtho bang lian i a nen Topa in ah ka nuntakna uh ah thupha hong piak ngiat nadingin ah thu hong ngetsak vo. Lungdam ei. Bena to sema lo ma ni. Sama sama pun lo. Tuni pan ma kim tua lungdam cin gen ma pasai maw. Hun zong sau mahmah tan a taktak a kei bang gen ma ta ni ka ci hi na hian ka nuan a. Ka sih khit khawng uh ciang, ka zak nawn loh khit khawng ciang na gen daldal uh sang ci ei ciang. Ei hi mai le ci na. Tua teng tua tam lua zong kiding keng a hiang, Pasian hehpihna lungdam kong ci masa gen nuam ing ei maw. Hi na, ei, mihing nuntakna bel tu laitak le mailam a dia thupi zaw ahi tatte uh zong ahi bang hun ciang a i nunglam thu i gen kekna pen Pasian min i phatna hi manin ah, a kawm a kun zong, amau tangthu bek pian cin ah, na cimtak khak ua le zong Pasian min a phat hi cin ah, ong ciapteh sak un la, ong telsiam un cin gen masa nuam ing ei. Ena ken, a masa ka gen lo, siampu in a bel a nu thu tawm khat gen in la ken bel ka pa tawh kisai. Dena ci dana amau ken khua khong ca lo bel zu khong bel kidawn ci dan. Zu ci mai, zo zu khong bel kitung demdam ci khong ma. Tua ciang a, hua, misi khong ciang a lampi khong bel lok kei ci khong bel ka mit kha mu mai ngen. A yang a, tua zah te thei kha lo ci kik sai sai ding maw. Ena tua ciang a ka neu lai uh bang hi le ka pa bang za khong zong tep. Ama zu dawn, zong hun nging lian kha hiam dena ci le ka pa koi cia ciang dawn dawn maw. A yang za khong bel tep. A yang dena gen dan mah bang a Pasian a thei khit zawh nungsang a nuntakna siangtho thei penpen le citak penpen. A za, a zu a za zong a duh lo keng a man a cih dan mah bang a hiang Pasian a thei khit zawh nungsang Pasian bang ci na Pasian dikna bang gamtat ding tel bek tham lo a tate a ding a lamlak, lamlak i pate zu dawndawn le i tate kiang dawn kei uh cih thei hi lo ai cia maw. A tate mai-ah san piak nge ta mah a dong ding tiuteu maw. Tua ka pa i thupitna gen nuam ing. Tua ciang, ko bang dena ci dana zato, dena ci dana zato tawh kisai bel ka neu pa kipan mai ngap mahmah ci mai ni. Ka pa pen OPD a tua i tete ning bang hi le OPD zato bang bel ko a ding a. Ai mun ko pa ci dan ni. i zato a pan zat teng hi, tuate khong bang ko a dan lamdang khat zong om lo, Pasian hehpihna tawh ka pa hang a si hong si khan na khempeuh tu ciang dong hi ciang hi tun dong mah maw, hi Pasian in tampi hi medical field sungah ci mai ni ka lut theihna dong ka pa tua lai khong a kipan i lungsim khat ah i theih loh hang a ka pa tungtawn pan a ka muh theihte uh nong influence mahmah in teh cih khat ka lungsim ah ka pa tungah ka lungdam. Tua khat gen nuam ing. Tua khit ciang a innkuan ah hi leh i den a ka cih dan mahmah tate i etteh huai, etteh pha hi ngiat ding a om ngiat ka tham ka nu bel den a cih dan mah dong tawng zel, hong sat zel. Ka pa bel hong tawng ngei lo, lam sat ngei lo, ko ka neu lai bang ka pa mah ngai zaw a cih dan. Tawng ngei lo, sat ngei lo ai ciang a cih dan. Cih dan khong hi na ka phawk dandan a kong gen dan tua dan hi hen la. Ka ciang kumpi nasepna zong a lamdang takpi mah, ka pa pension ma kei le siang pen Kawlpi zato a sem kha na, ka unau pen, ka unau nih le ka pa tawh Kawlpi zato a, Kawlpi zato a maw, sem kum bang zai tam maw, kei Kalewa, kei ka posting nihna Kalewa piang, Siangpui pen Tedim piang. Tua dong mah ka pa tawh kum nih maw pen Kawlpi zato a kum nih. Ko bang hi, ei pau a, Kawl kam a bel en assistant surgeon, AS kici ci leng maw, ko AS te hong a bureau thei ci leng. OPD a, OPD emergency ci ni tua tavuan ka ciau ciang mah ka pa zum pen ko gei, you know, kinai mahmah a bang sikhan ha, sikhan pen hi lam, ko pen hi lam ci le, ka pa tavuan kituk khawm ci ni maw, ina tua tua ngaihsun ciang a, khan khat a kuamah zong om khol lo ding thu hin Pasian hehpihna nakpi takin phat ding ei. Tua pen ina tua khit ciang tuni ciang Topa'n cidamna ludamna piaksak ka lungdam. Tedim oi Kawlpi a om lai bel keimah mah hi zo pian mai ne phone set mun pian ci ni messenger hong pan a ken sam kei leng ka naute un zong hong zahtak pian bang hiam ci kuamah in sam masa ngei lo, kei ta in call thei zel tun bel US hong tun khit zawh ka call nawn vet lo. US hong tun ma uh ka kiho mun sa zen. Tua US hong tun khit bang ka kiho a ko nawn lo. Amau se ha Siangpui te tawm khawm lai ta mi la kimu ngei vel lo, biakinn la kibang lo lai ma. Ena tawm kikhawl ngei vel lo. Ka cih nopna mun khat a i om ciang i kham hong mahmah cih ma. Tua khat khat in gen kik nuam ing ei. Tua khit ciang, tuni ciang tung Topa'n hih kum 75, kum 70 nung cidam ludamna piak mah bang a, hih bang a kawm khawm thei, den a cih dan a kum 80, kum 75, amau nupa kiten Golden Jubilee mah, tua hun ciangin zong, ya, ka naute teng a om lo teng tawh bawl theih nading Topa'n thupha pia hen la, ka pa'n bel amah, a tapa, amau pe, amau ko innkuan kici e. Tua hun ciang amau innkuan teng tawh. Kawl, 2019 lai Kawlpi ka ciah lai ua. Ka bek ka kizaihna man ua me ua. Ko man kizaih ding lawp lo ding tam ta ne. Ka pa na ko innkuan teng kizaih nung a cih ciang a. Ko zong Siangpui le kei zong a pa kisan ko na pai tultul ina, nong deih lo. Ko innkuan ka cih ciang ko teng ci, oh, ci na, oh, nang teng na tai kik e. Ci na, a Golden Jubilee uh ciang zong amau innkuan kim taka maw. Amau innkuan tawh kim taka i bawl thei kik nang Topa'n a cidamna ludamna hong piaksak hen aw cih leh, den a cih dan mah bang a Pasian hehpihna kicing ina. Tuni ciang dong nu le pa kinei, kinei bek tham lo a, nu le pa bangmah kipia ngei kei. Den a cih dan, ka nu cih dan mah bang a, tuni tawh amah vak kingkeng hi. Ina, den a leibia Jubilee bawl a teng, kawng khat teng sawm a cih. Ka biak pen uh tua khawng hi pen mai inteh. Ka cih nopna, ei et a kul vet lo, ei et, ei khaksa a ngak ci mai ni maw. Tua dan ka cih ciang, tua dan ahi kha lo te a ding tel siam un la, ei khak mawh a ngak tawm ciang kha siam a ni khak ciang a an khawng a nan ci mai ni te. Tua dan hi peuhmah lo na, khe khak hi giat lo, tuni ciang lo ka nu le pa i etsa, ka nu le pa i thupha, ka nu le ka pa piaksa, den a cih dan a na khe lo amau a ding zong amau le amau a ding, amau le amau ki support thei, ki provide thei maw, ko buaipih mahmah om lo, tua dan nu le pa Topa'n hong piak manin zong ka bang cing a. Tangzang, tangzang mahmah ei, US nuntak ve thei dan ei, ei le ei nangawn ei bil tawh kilau lo ve hang maw. Tua hi ciang a tun, tua dan a nu le pa et kul lo, piak kul lo, Pasian in a amau le amau a khuasa thei ngiat ding a tuni ciang dong thupha Topa'n hih bang nupa hoih pa hoih hong piak manin ka lungdam mahmah ci. Tua teng ken hong gen ding ei, ngaihsun sun ding hong pawh pawh lai te kilawm ei, ding khol ta ding. Lungdam mahmah ei, kua mah peuh tungah mah. Ka pa thu gen ei ciang kei mah ka nu thu ci ding mah, hi a masa in a, na vekpi tung mah lungdam mahmah ci bang gen nuam veve. Tate tuni kua mah gen ei sani ni zong kua kua i tawlngat ni sunsun hi na hi thei le kipai nuam lo le le mate hi a kipan zong hong kisam kei le bang kinuam zong hial ci dan hi na hi a lo na vekpi bua maw hong kisam te na nong thupi ngaihsut ngiat na nong pai tan tan uh le a diakdiak in a mate a siate gel uh hi zong maw pawlpi mi khempeuh tua zong hi dan a pai hawm ding cia ei kia zong hi thei lo pawlpi vang tua sep khol lo pawlpi na pawlpi a a kuamah ciang a neu pen a lian pen khempeuh zong tanu nang liansak bang mate a mina lo leng zong a cian khawm ding ei ciang gen nawn kei ni ka pawlpi bup hi mai. Ina tua nakpi takin lungdam TBC pen Topa na thupha pe hiat ahih manin a maw nuamsa ina kihuh ngei ngai kei manin nakpi takin lungdam hi ci gen nuam phapha ing ei. In ken bang ka nu thu kong kihawm mai lui lai hun sau tai ciang ken bang ka nu thu gen, ka nu thu bang gen i ci leh tam lo mahmah ciang. Tel cik taka ka tel kul ding hi na. In announce in a in gen ding leh nambat khatna ka nu pen i bang ci dia kha lam a zong maw, kha lam a zong ka nu hi ci masa in gen nuam ing ei amah. A pianthak a kipan a hong vei ngiat ka pa vei, mate ka pa zong ka nu i deihsakna, thungetsakna mah pan a hong kikhel ciang ko teng khempeuh zong ko unau li zong ka nu tung pan a, aman hong, a Pasian thu hiat hong genpih theih zah hong genpih, tua hi ciang ka neu lai bang hi leh aman bang ciang home crusade dan ci-in a hong laksak in a maw. Ina siate sam ina upna thu mah hong bang ciang tuition piak dan a hong pia ngiat in tua teng tawh ka neu tung ua kipan a piangthak ka neu ka nau thawn li bang bel a pianthak hun nangawn zong a hun lo thei lo liang ca a pianthak bai ci ni mate. Tua ciang ka unau li bang ka pianthakna khempeuh zong ka pa hong kikhelna kipan ko teng khempeuh pen ka nu hang hi ci leh zong kikhel lo ding mate. Tua ciang ka nu bang bel vantung gam ah bang bel ei bang cia a lukhu ding bel ko unau teng li bel tui cia mahmah hi ci maw. Tua na pakhat a hi nuam ing. Tua ciang a nihna ciang a pen amah ka nu pen bang hiam ci leh i pilna lam ei ta leh thu le la zong deihsak ngiat maw. Tuni hi ciang ka tonna hong kei leh ka u Sia Un ka suan nau i ta leh ka nau tegel maw, ka nau thawnpi zong amah architect cia, ka nau sa tek zong mah nasepna a gualzawhna tua khempeuh zong ka nu hang hi ci leng kikhial lo ding mate. Ka nu zong nidang a ciang hoih zian in no tegel na Sia Un suan nau a lang kei hi nga ci mahmah na mate. Ko kei bang kei panin kei bang bel lai a ngiat lo hi mai, tu dong mah zong lai sim thadah. Ina, a yang a ka nun deihsak luai ciang a, ciang hi teng a mang hi leh en i tate tua zah lai kisimpih zo khol lo. Ka nu hong simpih dan, hong hih dan ka tuat ciang mang ko bel qualify vet lo e ka ti tate tua zah kihihpih zo lo hi hang ka nu mang bel amah na sang sia hi lai, sia khempeuh la amah lo mai ciang hi lo lai mang kibeng vet lo e, i tat dan dan. Na ne pau pau ciang kibel mah kei na tung lian lian e ciang maw i neu lai mang. Ci dan hi a lawm teng khempeuh la hi ciang a pattah dan ding zong amah a mong pattah dan ding zong thei zong deihsak thu ngetsak in a, nakpi taka lai na zong pan hong pan tai ciangin a ka unau a bang bang hi leh mi tawh kiteh lo ding, ei leh kiteh ding hi leh zong mate tua dingin a hi ciang ka tunna uh hi dan mun sangpi ka tunna uh pen ka nu hang hi ci leh kikhial lo ding hi ci zong maw pahtawi nuam ing ei. Cia thumna ka nu pen amah deihsakna nei hi a te sang sia hi mah bang a ko bek zong hi lo mi khempeuh deihsak. Ka lawmte khempeuh hi a, amah zong hi ven, amah zong tot thuak mun ngen kha ding ahi maw. Ka lawmte lawm tua zong kisam a leng totsak lel ci dan. Ina ka lawmte bang ka nu tot thuak ngei tam zen ina, a tot thuak lai bang nuam khol lo ding hi napi in. Ka lawmte bang lungke ciang tua lai na nung cih pen na man peuhmah hong ci nong gen kik khawng zong maw ci dan ina ka nu pen mi a deihsak ngiat. Mi khempeuh ama ta dan a tuah zia bai ciang a lawmte khawng zong ciang mi khawng zong a ngai a it thei ngiat. Ko bang bel ka nu a sun vet lo hi mai uh maw, mi lawm khawng zong nei khol lo ve. Kei bang le ka u tawh, ka neu tung ua kibang ka lai khempeuh ka sangkah nau kibang kan sep nau kibang ka cia lawm cia pualam kan nei ve khol lo. Tua cia lawm khawng zong tam hauh ia ka nu pen mi tawh zong ki thei ngiat lawm zong tuni ciang zong a mui di le sau a khak ding tawh bang ta mah bel i bang ci dia. Popular luai. Tua hi la min zong ngai mahmah pen min zong i lawm zong hau pha deuh ina mi tawh zong kikhol dan siam a kuikui ahi ta le zong mi makaih dan leadership khat mate leadership talents khat a nei mahmah khat hi. Inn khawng ah zong hi le inn ka neu ua kipan zong ompih lo ka neu tung ua kipan om den ina ompihte khawng mah man thu hi le zong ka nu zong cia ne sang sia cia i ci taka inn maw ka inn ompihte hun bang le. Ina kum 10 10 a ko tawh kithuah cih dan ina leadership zong nei a koikoi ah biakinn a sem ve, pawlpi sungah kihel ta leh sangsia sepna hi ta leh mate a kuakua deih mi deihsak ni a a theih khempeuh kha zong cian uh a mi hawm nuam, mi zong ama deih dan mah a neisak nuam, theihsak nuam mate cih dan hi na a omna munmun ah mi a deihsak ni a tua dan bel i kei bang bel tua dan a nei lo zong hi mai ni, i bang bel mi khawng a kisak kia le gen lo lel cih dan hi na. Ina tampi tak ka nu i bang ci dia hi zah mate ci Kawlpau mah le ci cia rau mi ku ci dan a kibang zong bek lo hi maw ka nu pen tua ciang mah pen leadership lamah zong Pasian ta pen pen a om omna munah mite itna ngah mi makaih thei amah ngiat in zong a nitna khana a sem ngiat nu hi mahmah hi ci. Tua teng ken ka nupa hoihna in gen nuam ing ina thungetna bel zong mate na mau khen teng zong kicing, Topa na cidamna le khansauna le a lungsim bua a lunggulhna khempeuh zong a nuntakna sungah mate khat ni ciang om thei thungetna khawng uh si khit khawng cia tangtung ci zong tampi tak om e mate. Tua dan hi lo ina amau nuntak sung mahmah a thungetna teng khempeuh a gah a muh ngiat nading uh maw tua zong thungetna helsak un la ka kiciang ko a tu a tate mahmah zong ka nu le ka pa mah bang uh a hong ciah ka tate uh a pantak sawm zong uh le mi tampi takte a ding thupha ka hi sawm nading uh na ko a ding uh thu ngetsak lai un ci tua teng ken gen ni le ka lungdam peuhmah ei. Lungdam lua hang ei. Bangbang ahi zong numingte, pakamte in tute, tate, mo le makte zak ding bekin gen nuam hi le zong a kingah hi hiat hi napi ei teng zak dingin ah thu a pat pan a tawp dongin ah Pasian min mah tawh panin Pasian min mah tawh khumin ah thu a nuntakna uh hong khil ciangin Pasian i mai-ah hong ding lian bangin i mu a, Pasian tonpihna mu i hih manin Pasian tungah lungdam i ko hi. Tua mah bangin hih tengah a om sun Siamah Lun hi ta leh Siamah Siampuite tung panin ah zong ka nu a dam lai, ka pa a dam lai ci-in ah i zekai, i zekai ding sangin hong zak ding, hong muh ding laitakin ah nu le pa mai-ah dingin nu le pa tungah lungdam a ko. Tanu tegel ahih mah bangun ah Zangkong ah om Thawn hi ta leh Sang hi ta leh zong a hun a cin ciangin ah nu le pa tungah lungdam kohna, dam lai kipahtawina kam gen ding uh ahih manin hih pen eite a dingin ah a manpha nuntakna suangkhia ahihna hi a, Pasian in zong namtui sa in Pasian in ah zong ngaihbang sa dingin ah lamen hang. Khai le tun kua om lai? Pakam nang nong paito dia. Pakam pen Siamah Lun i a pasal hi in ah, numingte Pakam pia dingin ah a makpa uh ahih manin ah tu-in ah sungte i ci diam pahtawina la sak ding hi. Khut bengna tawh mawk cian ding hi le. Tuni hih banga lulul latlat a Pasian makte lakah la sa thei kei bang om kei sa. Uma pi bang sa thei na kitu pia na kul hi. Ama u zaw i ca ama non zo den hi lai. Na bang mai na tun tuni pen kei man keimah bek piang phen masi. Pasian min phatna ka neih man ka lungdam. Hih bang sung ka neih khak man ka lungdam. Ka nuntakna zi nei hi ta veng e, sung a nei hi ta veng e, cihte a man a kisuan ciangin ah kiphawksa ning. Thupi kisa lua ning. Ina, i pai, i leitung i suah a kipan i et ciang, aw, hih ciang a tung i veng e, Topa thupha hi ta kei mate, ci zong kiphawksa ning. Tua ciang a ye khian 88 khit gamdang ka pai a, tulaitak in U Ne Win martial law hon a bei ci hi na. Zangkong ah zong a kilehsam mawh lo khat hi mai leng Singapore va pai na, vanleng tungah sunu tawh pen nek theihsa pek kha pai kei le. Kap tu hi na. Nek theihna hi lo, ahi lo lam pen nung thei. Singapore le Kawl Zangkung kil a kikhaih dan maw tu laitakin. Taizang lam tu laitakin ka nu le ka pa tawh gamdang a om nuam mah si nge maw ci ka lungsim ah maw. Hena, tute tun cing, tu mah bangin tu laitak ka sunte zong. Hia nih, Kawlgam ah nih om ina. Kawlgam ah nih hong tun theih nading mahmah in hong thungetna maw. Amah laklawh mahmah e. Nih, Kawlgam hoih a le hoih vet le maw. Cia, ci ta. Bang mai le. Innkuan kim a, gamdang a om kim theih nading mahmah le. Thungetna. Pahnian lai un. Lungdam ei. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihna thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, vangik pua a gim mi aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha tawh nong heisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sih man peuh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buai, gualzawhna tawh heisak hi. Haksatnate khempeuh thupha tawh nong heisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh heisak hi. Damlote damna pia hi, misite thu pia in hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak in, tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi. Topa'n sem thei hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Halleluiah. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buai gualzawhna tawh nong eisak hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh nong eisak hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong eisak hi. Topa. Om lai. Mapte lam pan om lai hia? Om nawn kei leh. Kong ding lai nei ua, Mary Lo lam pan om hia? Ka te he, ka mangpi, khut beng na ka mang hi. Bang a mei tuni Pa Kap le Nu Ning Suan i birthday ah hong pai u le nau, nu le pa kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam cih tua Mapte khat ka hihna tawh hong gen ning. Tuni in ah a copy in ah hong gen in ah, amah bek la sa thei dan khat hong kigen mawk in ah, kei zong la sa mai ding hiam. A hiang lah hong lem kei kha leh lah i pawi sem kei lo ding ciang hong sa nawn lah mai ning in. Siamna bina tawh tuni hong manpha na khawm thei i man nakpi takin a lungdam mahmah, mahmah ung. Diakdiak in ah hih vai a pian theih nadingin ah pawlpite mah in ah zong vai a hawmpih in ah siate mah in ah zong lampi a honsak in, pawlpi lam panin ah sisi in a na khempeuh, an nek tui dawn, vaihawm a kipan tutna khawlna, nek le dawn a kipan na khempeuh hong huk panpih na hih manin ah nakpi takin a lungdamna tawh gen nuam ing. Bek tham lo in ah hong kigen khin a phial zongin ah, tuni a kisam teng pen tel ci takam kitel a mah tawh a kipai ding ngiat lo hi mahmah, ngai mahmah teng na hih manun ah, no teng mah zong hong hanciam tentan in ah, hong tu tentan in ah hong pai na hih manun ah, nakpi takin lungdamna tua Mapte lam panin ah gen nuam ing ei. In ah saupi hong gen nawn kei ning in ah, Pa Kap le Nu Ning pen hampha sa ing. Kum 75, kum 70 mah tawh nuam takin ah tute tawh, tate tawh, hih bang danin ah birthday bawl thei uh pen leitung mi hampha mahmah hi in ah, kum 75 zong ci kei ni mah tawh, suah tu nga a si leitung khuavak kician hang lo tampi tak hong kawmkal ah, amau nupa penpen ah hong gen mah bang un ah thupha tampi tak sang, Pasian thu sungah khantohna ahi zongin, leitung thu, kumpi nasepna khawng a kipanin ah, innkuan kipattahna a kipan, ta le naute makaihna a kipanin ah vai tampi tak a na zo khinsa uh hi in ah, tua teng khempeuh pilna, siamna, thupha tampi tak tawh, a hun a tun lian ciang a Tulsa khua ko kiang tung lili lian hi mawk uh in ah, pilna a bukpi a mah tawh hong puak lian uh hi in ah, hauhna zong a tun hong puakpuak ta uh hi in ah, bek tham lo a hong tun zawh kum khat sung bang a bel, huan bang nasia tak a hong bawl uh in ah, an lim tui lim meh lim mah tawh inn lam a meh i duh khempeuh, an i duh khempeuh kinene hi ta mai mawk in ah, thupha tampi tak sang ung. Hong tak zia ding zong tampi tak mah, a kigen thei tawh, kigen thei lo tawh tampi tak na na sin, kei bangin a mimal in a na sin ing in, ka tate zong hampha sa ing. Kei bang lian bang zong ka pi le ka pu, ka nu le pa lam, ka pa lam pan ka pi le pu bang tawh zong a nungta khawm lo a, teng khawm kha ngei lo hi mai in ah, ka pu khat vei maw nih vei maw cih tam nuam lai, a dam lai a mu kha cian bang hi ing in ah, ka pi bang zong tua dan pian mah hi in ah, Lamka bel zong tawlkhat a kimu kha ung in, ka nu lam panin ah, ka pu le ka pi tawh bel, Tamu le Kawlpi ci khawng kinai ahih manin ah kimu zelzel, kituak zelzel kha ung in ah, ahi zongin ah kei tate khangah maw tawh pi le pu tawh khang nawn lo ding hi a ci-in ah ka lungsim ka om, a om kawmkal sung panin ah, ya ka sungte Pasian hehpihna tawh US hong tung thei in ah, hih bang dan in ah maw tawh tate tawh tute tawh kikhawlkhawm in ah, tate ding mahmah zong a gen theih loh hangin ah, pi le pu thupha pen tampi tak sang ding uh, a nuntakna uh zong tua thupha ngah a hi in ah, ka tate bang hong pha sa mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, ka sungte nupa pen nakpi taka gen zong a kul nawn lo hi in ah, Pasian thu ah zong etteh tak leitung thu nuntakna ah nupa kikal ahi zongin, ta le naute kikal ah kikal pan na khempeuh ah etteh ding vive hi in ah, zingsang sim nitak sim thu ngetsak in ah, innkuan a ding, unau a ding, pawlpi a ding ci-in ah na khempeuh thu ngetsak tawntung ahih manin ah, kei bang ka kha muang mahmah, ka lung muang mahmah in ah, Pasian thupha tampi tak ka sanna uh hi cih tua hong gen nuam ing. In ah tuni in ah hih bang dan in ah hun manpha zang khawm thei i hih manin ah, nakpi tak lungdam mahmah ung in ah, inn lam dan hi leh maw tawh tanu tapa teng liang pha mang kei ding, kok mang kei ding hi in ah, ahi zong US a bel a lem thei penpen ding vai hong sak uh cin ah, kei bang bel khut sep gilhial a na ding hi mawk ing in ah, hampha kisa mahmah ing cih tua vai hong siamna na khempeuh ka lungdamna pulak nuam ing ei. Topa mimal khat ciat thupha pia hen aw. Lungdam hang ei leh, tua thu hong gen Pa Mangpi pen Nu Siangpui i a pasal hi cih i tengin ah i theih ding a kigen hi hang. Khai leh tun, inntekte a dingin ah thu ngetsakna Siapa Siang Mungpi a sam hi ni hangin ah, aman thungetna hong zawh ciangin ah tute tung panin ah, tute cih ciangin ah a nu a ni uh hong dampih lai i, a tanu a tapa U Sa Omte, Sia Tuang le a lawmte hi in cin tute tung pan uh tawh hong dampihna a kizo in ah, a pah ding hi hang. Thunget ma deuh in ah, tuni i tutkhopna pen nakpi takin ah lungdam hong pulak nuam ing ei. Numeite pakapte in ah hih pawlpi ah kum 70, kum 75 lungdam koh biakpiakna na bawl pen pawlpi a dingin ah angtang mahmah ung, pawlpi picina hi ci-in ah pulak nuam ing. A nihna ah guai, khansau nuam tek ding um mawh beng aw. Kum 75, kum 70 a nungta lo kitam mahmah hi ve. Tua hi tak ciang Lai Siangtho sungah kamsang it ten kamsang thupha ngah ding ahi dia. Siampi it ten siampi thupha ngah ding ci mai hi tak ciang, khansauna thupha i deih leh i vekpi in ding ding a, numing le pakap tusak ding hi. I vekpi in ah amau a ding thungetsak ziahziah ding i vawh bang a ding hi ve tu. Amen. I vekpi in ah ding ding, numing le pakap nung na tu bo. Amau nupa le suah le kha a ding ding kipulak ding khempeuh i vekpi in ngetsak ziahziah ding a, ken a tawpna uh ding hi. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, na hoihnate kicing hi. Na vangliatnate kicing hi. Tulsa Tuiphum pawlpi in ah hih bangin ah numing le pakap tungtawn in ah kum 75, kum 70 lungdam koh biakpiakna nong ngahsakna tungah lungdam thu kong ko hi ung. Thupha kong piaksak ta in. Pasian. Pakam Peter Topa Saya Ung Pui in ah, tadi masa kha in, pilna cimna siamnate pia ci-in ah, cidam ludamnate pia ci-in ah, a sangkah lai pek le Topa pilna cimna lui thute paisak ci-in ah, tua tungtawn tan sawm tak ciangin amah i kipak kitan ding ha lamah Topa pilna siamnate pia in, kumpi na semin Topa khang cingin tensen lai-in tate kiangah hong tun na hih man na tua lungdam hi ung. Bek thum Lun Ming zong Pa Pasian nangmah man mission na sa lianpi na kuan ah, lawki panin Topa nangmah hong thei lo, biakna thei lote mah tungah na semin, nangmah thu hilhin, nangmah thu tawh pangta in pasal bek hi lo, na piaksa tanu thum le tapa khat tungtawn in ah pianthakna, gupngahna, kitelcianna neisak ci-in ah, na piaksa kha thupha tungtawn in Topa innkuan bangkua sungah nangmah thu a nungta in, nangmah thu a kalsuan in, Lai Siangtho sungah Topa naupang khat a neu le lamah tawngsak le cih bang ngei in, Nu Ming tungah Topa vaipuakpi a man hong muhsak manin na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Nangma min than semsemna hong sak ta in. Na vantung gam kiphuh semsemna hong sak ta in. A lunggulh ahih leh Topa a suan le khak tute tate in ah, nangma thu tel khit sitsen gum ngai nungta in khuasa in, a paipai a khawlkhawlna nangmah zahtak, nangmah mumin, nangmah muangin kalsuan tute tate ahi ding hong pulak mah bangin tua thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian a nuntak kalsuanna kum 75, kum 70 peuhmah nungta ding, lungdam ko ding ci-in na tungah hong pulak mah bangin tuni le khate ci-in kusak a, tun Pa Pasian mailamah a kum a ni a hunte, khantohna ngetnate zong a beisa nong piak mah bang nong piak lai ding lunggulh in na tungah kong ngen uh hi. Maw Pasian, tua bek tham lo in ah, Kawlgam ah om in thuampi na sa lekte innkuante tek zong hih lai mun sung ah nu kiang pa kiang sanggamte kiang hong tun kik theih nadingin lampi a vaihawmnate khempeuh ah nangmah in hong kalsuanpih inla, a om lo pan omsak thei pa na hih manin nang a haksa om het lo ahih manin, hih Nu Ming le Pa Kap i lunggulhna bang hong tangtungsak ta in aw, ci-in na tungah kong ngen hi ung. Maw Pasian, innkuan bangkua sungah Topa nang in lamlahna tampi tak om hi. Pa Pasian, innkuan kimakaihna tampi tak om hi. A genkhiat uh hi ta lo, genkhiat thei lo hi ta Topa, ken ka cing zo kei a, nang tuate khempeuh thupha hong piaksak lai ta in aw, ci-in na tungah kong ngen hi ung. Pa Pasian, amau nupa tungah thupha na piaksa mah bangin Topa, ka minam sungah, ka innkuan sungah, ka pawlpi sung, u sung, nau sung, beh sung, phung sungah, unau kizia, innkuan kilamzia, biakna paizia, kum tampi tak a makaih zo lai dingin cidam ludamte hong piaksak lai ta in aw. Amau hong pulak mah bangin Topa Pasian, nangmah in na lak kong ni hun a cin ciang kuamah kham thei lo a, tua hun tak ciang lungnuam maitai tak le mote tate mate tute i ngil le kinom het loin siangtho namtui takin Topa amau lunggulh bangin na piak nading lunggulh in thu kong ngetsak hi. Thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, hih lai mun sungah birthday sim, Pa Pasian, kum 75, kum 70 a om na tanu na tapa khempeuh dingte hi ta leh, thu a kesa khempeuh zong maw Pasian, khangsauna thupha hong pia ta in ci-in Jesu min tawh thupha pia thu kong ngetsak hi. Thupha hong piaksak ta in. Ka etteh ding uh, ka mai-ah a pai hih nupate tungtawnin innkuan kilamzia, khangsauna thupha ngahzia, tate makaihzia, tate pattahzia, mote mate tawh kitonkhopzia a ngah kim ciat ding na tung panin ah huhna hong ngen hi ung. Thupha hong pia ta in. Pa Pasian, tuni-in ah kong nget kong thum ding tampi tak om a, ka kam ka muk in cing zo het lo hi. A diakdiakin ah Pa Kap le Nu Ming i lunggulhna bang tekin nong piak ding lunggulh in hih thu teng khempeuh kong nget tak uh ciang, sihna pan a thokik hong kum Topa Jesu Khrist ka biak min suangin thu hong ngen hi ung, vanglian hong pia Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, tonpih kik ei. Sia Tawngte khut bengna tawh muak ziahziah ni le. Lungdam mahmah ngei guai, tuni in ah, i dengah ka pi le ka pu uh lungdam kohna pawi i zaksa bang pen Kawlgam a bawl hi leh ko zong kihel thei lo ding, tua ahih manin ah Topa nasepnate hangin Topa tungah lungdamna ko hang. Hi in ah hong kihel kim ding ka cih uh kihel kim zo kong in ah ka nasemte uh le ka college pahte uh hong kihel thei lo hi in ah ko a kihel thei teng in ah la hong sa nuam hi ung. Tua hi in ah, den a Pu Kapte, Pi Minte i thugennate ka zak tak ciangin ah Topa hoihna lian sa mahmah ing. Kei a dingin ah zong ka theihsa pawlkhat om a, ka theih loh zong tampi tak na om a, tangthu bangin ah. Hi in ka Pu Kap pen amau unau meigong tagah mate i zaksa om bangmah in ah, Pasian in ah meigong tagahte Pasian in a cihna pen amau unau tungah kimu pha mahmah in ah, ka Pu Kap hi in ah Kawlgam ah ka Pu Thang Dal Khan Thang hi in ah, amah zong a likbu mah hi in ah, mi nuai ah om het lo hi in, Pasian lamsangna tampi tak ngah a, tuni in ah Pu Kap mahmah in ah zong tua khempeuh hong gen to, hong sut to deuhdeuh in ah, Pasian thupha hi ci a kam tawh hong gen theih pen nakpi takin angtang ing. Pasian thei lo hi lehang, ei le ei pilna hang, hihzawhna hang ci a minsial a hanla sa dingte hi hang. Hang tua khempeuh Topa hang hi cih hong gen theih manin ah nakpi takin angtang phadiak ing. Tua banah hi tengah ka Pi Min zong na piangthak in ah, ka Pu Kap tawh kitena kipan Pasian thu a na gengennate zong ka na za a, tuni in ah zong a cik zaw in ah zong za kha lai ka hih manin ah, pi hoih hong pia Topa tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko ung. Hi in ah, hih ka la sak ding uh pen Sia Pu Khua Thang i phuah hi in ah, Kei le ka innkuan ci-in Pasian in ah bangmah lo pan ah hong lamto ahihna Topa tungah lungdam kohna la hong sa ung. Pasian in phatna nei, tute khempeuh tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kha le tun hanthotna pia dingin ah Siapa Bawi i muak nadingin ah khutte, lawmte cih dan le sang lam in ah khutbetna tawh muak ding hi. Khai le, tuni tak a diakin ah, Pa Kap ci ziauziau ve hangin, Doctor Kap ahi zongin, Nu Ming a suah ni uh, ni 6 ni 7 cih bang dan lian ah, a ni zong kizom linlian in ah, Pasian geelna lamdang ka sa. Tua bang hunpi sungah khua le tual pan u le naute tampi tak mai tang ka muh ciangin zong ka lungdamna om in ah, tuni in ah, kongte Lai Siangtho bel Late 128 buk hi in, hong sau sim ahih manin ah hong sim masa kei ning in. Ahi zongin ah, Pa Kapte nupa ka et ciangin le dena kigente ka et ciangin ah, thupha sang sa lua mahmah in ah, a thulu pen a kithuak thupha ci-in ah thulu hong kuan ing. A double blessings. Pasian thupha pen khat bek zong hi lo, a kithuak a Pasian in sang ka sa. Kei ka nu a suah ni pen January ni 4, Kawlgam lotna ding ngah ni hi in ah, 2022 kum, kum 70 nasia taka bawl ding, sozen a bawl ding ci-in ah, Australia omte, America omte, Malaysia omte kithuza in ah ka naute tawh laibu neu khat bang ama tangthu bawlsak in ah, pheisa nangawn zong a vekpi in ah ready in ka koih khin uh a. Ahi zongin ah, a tua ma deuh kal khat in ah, i galkapte in ah na thauna lot lua mahmah, bom tampi hong buak ahih manin ka nu pen kizo nawn lo ding a, tuni dong a birthday kum 70 bawl kha lo ding. Tua ni-in ah bawl kha hi leng zong ka pa in hong dampih nawn lo ahih manin ah ka nu bek mah tawh a na bawl ding hi ung a. Tuni-in tua bang ka ngaihsut ciang Pa Kap le Nu Ming pen dam hilhial in ah, a tu le tate, a makte, mote zong dam hilhial in ah, hih bang bawl thei cih mawk pen Pasian thupha, amau gen mah bangin a special, a aituam sa hi lo hiam ci-in ah kei bang a thakin ah ka ngaihsut hi. Tua ahih manin ah, tuni pen hampha ka sa a, i hun zong picing mahmah in, hun pen a sau pian le bel thu a picing hi ve kai ve, ei Zomite sungah maw. Tua ahih manin ah na cimtak kei un la, ken zong a hanciam mahmah ning in ah, Lai Siangtho Late 128 bulphuh kawm in ah tuni tha la ding hi a. Tang khatna, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah ahi hi. Pa Kap le Nu Ming pen Pasian thu zong lunggulh mahmah in ah, denin bel a thu ka ngaihngaih uh leh pawlpi sungah a kihelna bel gen det kei in maw. Tedim ah CMBC ah upa president kum tampi sem hi. Leipi ah zong sem hi. Tua mah bangin Nu Ming in zong numei president sem in ah, ko KBBC khawk sung bangah thusin pia in ah a hong pai zelzel hi in ah, Pasian a it a kinei hi lo maw. Ko bang hiah Tulsa hong tun tak ciangah Tulsa Tuiphum pawlpi hampha mahmah ka hi ve ua. In, Nu Ming bangin ah a tuibuk nidangah a muam, Pasian min tawh a muam zawh lohna teci bang hong pan pen nak zak nop hi ve. Tua mah bangah Pa Kap zong nidangah zate ngei a, Pasian min tawh a ngawl zawhna teng gen takteh hi mahmah lo ahi ve. Tua khit ciang hong tung ei, thang pia ei, hong sel ah thu ngetsak ei. Dena U Mangpi gen mah bangin an teh thei puam hong ci in ah, ko a siate bang pen hong pia pahpah, hong pia pahpah in ah, an pal ci mawk in ka lawmnu kiangah, ahi zah a hong pia thei mawk pen amau zong ahi bang takpi a gah maw le, va ci phial kai ve. Bang hang, ko zong ka cin uh a hoih kei lo ve maw tu kum bang. A man a lim ci thei thei hong pia ahih manin ah, hih pen ko pawlpi a dingin ah khalam nu le pa a ka nei uh ahih manin ah, Pasian a itte innkuan hi maw tua amau. Tua pen tuni in ah a thakin gen nuam hi hang. Tua pen a kei i maitang kiphat cih bek hi lo in ah, a beisa hun in Sia Thawng No in, hiah Doctor Kapte innkuan tangthu laibu sahpi khat a gelh ahi ve. Kei zong Kawlgam ah nei ing in ah, a laibu kong simsim in ah, a innkuan thupite Pasian thupha a sang mahmah ci-in ah ka na ciapteh. Laibu ah zong a kigelh khin thu ahi hi. Tua khit ciang nihna, na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdam in na mapang ding. Tuni in Pasian thupha taktak i cih pen i sepna, i khut tawh i sep thaman i nekna pen Pasian thupha taktak hi ei. Kumpinu na sem in ah kum tampi tak Tedim ah pawlpi ah cih bang zong hampha ka sak pen, Pa Kap pen tua siavuan hi sese in ah, tua siavuante pen emergency om lo cih ciat ahi. Nitak a ut ta, ut tan ve kimi mu thei mawk ahi ve maw. Tua khit teh Nu Ming zong hampha ka sak mahmah khat ah, amah sia mah ut hi bekin, sang sia pen night duty om lo hi. Pasian thupha hi maw tawh. Ken tua koi pan thei ka hiam cih leh ka lawmnu nurse hi in ah, tun kumpi na sem kik ding leh sang sia ut ding ci mawk ahi. Bang hang, night duty pen nitak a vul ningniang ihmut cim lo mawk ahih ciang a, zingsang takteng ciah lum cih bang in Pa Kap zenzen pen amah cidamna lam ahi zenzen a, tua hi mawk ahih ciang a, tua pen emergency om lo mawk ahi. Zingteng pai uh ci khit lel in maw tawh. Tua hun takteh pai lel in amah pen ihmut cim lo lo ci zong om lo. Pasian thupha hi. Zong a telsiam hi mai ci ni maw. A telsiam hi mai hi ve. In Pasian thupha zong pia in ah, Kawlpi khuali lai-ah ta inn hoih mahmah nei-in, Grace tua neh kha duin sikhan khat nei in ah, kei bang ka tapa neu pen, ka tapa u pen khat vei a ha ka lahsak leh zong thei het lo ding ci mai ni. Sum hong la kei ning ci mawk ahi ve. A lamdang zia maw. A kei Pasian nasem kei bek zong hih tuak lo, mi khawng ka dot leh midangte zong na na la lo. Pasian nasemte cih khawng, mi cimawhte, tua ahih tak ciangin ah Pasian thupha pen a na sang ding mah hi. In khat veivei bel ciamnuih cih takin ah hong gen thei in ah, inn a saikhan hon bel a nop lohna om thei. Tanaute khawng hong lut ziau in ah, en pen a zato kah ding kisa kha ci. Amah bel hi kei in ah, a lawmte tua dan khat ah inn pan a sikhan hong khat om ahi tam maw. Tanaute pa hawh lian pen tua siavuan pa in ah sikhan paisa i te zatui pa sun lian hi tua kai pen. In amah hong gen lian hi tua pen a lawmte khat. In ka cihnopna ah bangbang ahi zongin Pa Kap pen ama uk la sem. Tua khit ciangin ah innkuan a dingin zong pa Sian, Pa Cia Nu Ming zong Pasian in thupha pia in ah, amau nasep thaman a ne ngiatte hi. Mi tampi tak kumpi nasemte in a pension zong a ne man lo a, hong nusia zong om lel ahi. Tun 75, 70 cih mawk, Den in ah Nu Ming in kum 10 hong khanto in ah tawm lua. Tun Colonel pa si nai lo mawk hi ve. Kum 100 thu ngen ding ang maw, kum 100 peuhmah. Tua pen pawlpi mahmah in zong thu i ngetpih ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah Wenthan i cih pen Kawlgam ah kei zong ka nu Wenthan in ah, Wenthan pen Kawlgam ah middle class hi e. Hau la hau lo, zawng la zawng sam lo. Ahi hang ah nuntakna hamsa veve. Cih bang dan a amau a nasep tuni ciang mah Pa Kap in zong a pensente ne in, a Nu Ming zong cidam takin ah a nupa un ah om a, amau a dam manin ah tu le taten pu a nei suak in, tua mah bangin ah makten sung a nei suak in, moten teek a nei suak ahih manin ah mi hamphate hi, thupha a thuak in a sangte hi ci-in ah gen thuah nuam hi a. Tua khit ciangin ah na inn sungah na zi a gah pha mahmah olive no dawng, thupha i cih pen suan le khak zong hi. Hih pen Lai Siangtho tungtawn ah thupha i cih pen bang teng hiam ci a, Late laigelh pan a na gen hi in ah, hih lai munah tanu thum, tapa khat thawnpi mah tawh a hoih bek lian ci ni. Kawlgam ah bel zong a tawm pawl hi mai ding, US tawh en leng bel zong a tam pawl hi mai thei. Hi. Bangbang hampha ka sak a, Nu Ming mahmah zong, a mel mahmah zong hoih sa ve maw, en ve ua. Ken hi lamah pen mahmah hi maw. A mel zong hoih mawk hi. Hi. Pa Kap zong bel a tuk bel ding mai a ci kai ve maw. Hi. Tate zong sun to lailai. Tuate sung bang a san lek bang bel, a nungak lai bel, no thei lo ding, ken bel thei giau in ah. Hoih cih tak a hoih hi in ah. Khat vei i et kik te a kileh et kik pawl hi amah maw. A kileh et kik pawl hi. Hi. A tua zah khat ah Pasian in thupha pia in ah. A tate pen, den in ah, Lun in tawm hong gen in ah, 2008 kua khawng ahi tam maw. Doctor thum pen Kalaymyo sikyung ah va pai khawm in ah, zum va kah khawm hialhial zen uh ahi ve. I minam sungah a angtan huai zia. Tua pen ka ngaihsutsut teh, Pa Kap le Nu Ming pen nu le pa dinmun cing taktak hi a ci nuam hi nge. A diak in ah Pa Kap in ah aman sum le pai a kitangsam van le na lei ding pen aman ama nasepna tawh support zo. Tua kawmkal ah Nu Ming in sikan tung a tawh, sikan di lui tangbu ci mawk hi ve. Sanit ta cia sang sia sem hi lian ahi cia. Tun zong ko ia ka hum sel khawng tua sikhan hong khung nuam pian lai e man maw. Naupangte mawk ciakciak sak kei un hi pah lian. Mawk kimualmual sak kei un. Na tate uh kem leu cin hoih zo lo ding hi ung ci mawk ahi ve. Amah dan nu li le nga nei leu a man lian hi ve ko. Tua pen kum 70 a phak khit teh hi pan maw. A hat lai na sia lo ding hi mai ahi ve. Sikan nei ngiat. Takpi hi ute naute, innkuan sungah mipil khuasuak Zomite sungah a pate hang hi masa lo. Nute hang hi lian hi. Ko zong tu laitakin Emmanuel ah, nungdiakin pension a la sia, ka sia Hau Bu Kham uh. A tate pen khuasuak lo peuhmah in, tu laitak Doctor Mung Tai bang Kalaymyo ah amah bek a ki-en hi mai ahi ve. A tate doctor la om ei, computer technician la om ei, sangsia la om ei cih bang. Ka et teh siapa na hi masa loin sianu na hi mawk ei. Tuni-in ah, Pa Kap le Nu Ming pen Pasian maipha mu uh ahih manin ah Pasian in thupha pia. Tate zong, tanute zong, mel zong hoih mai in ah, zong pil mai in, mo hoih zong ngah in, mak hoih zong ngah in, la siam zong ngah in, ci lai ding maw. U Kam in bel, sorry, U Kam in bel a la lam in, U Mangpi pen a thu lam in a. Tua tegel a kigawm liante buicing mahmah lian ahi ve. A thu le a la, thu le la hi ve. Tua khit ciangin ah, en suk daudau ni ei. Jerusalem nopna thupha. Thupha cih pen Hebrew te in ah Barak ci ei ve maw. Barack Obama zong tua pan a pai ei phial tam ci. Barak cih ciangin ah Pasian maipha ngah in ah, Pasian maipha a ngahna tungtawn ah lungkimna. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Lui sungah Gamlakna lian a neu 24 le hang Aaron in ah thupha a piak ciangin ah, Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note thupha a maitang hong tangsak in ci ve. Topa in note tawh a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Thupha i cih taktak pen Pasian maipha ngahna na hi tuak ahi ve. Greek te in ah, thupha i cih pen Hebrew te amah tawh na kibang pianin amau pen Makarios ci. Pasian maipha i ngahna tungtawn a, Pasian hehpihna tungtawn a i ngah lungkimna. Zawng ta leng, hau ta leng, pil ta leng, pil ta kei leng, i hihna Pasian hong piak tungtawn lungkim theihna pen thupha hi ci. Leitungah lungkim theih lohna hi a piak tak maw. Tua ahih manin hih lai munah i et ciangin tun Pa Kapte, Nu Mingte, kum 70, 15, 75 i cih pen khat veivei inn nung khawngah chair tung khawngah tu dingin ah, aw, ka neu lai thu, ka kumpi nasep lai thute cih bangin ngaihsun kik hi leh amau a ding pen lungdam kohna, lungkimna, tu le tate hi ciang inn le lo hong pia, nasep lungkim taka pension la, lungdopna hun hi ta hi. A tua mahmah zong ka ngaihsut ciangin ah, aw, Pasian thupha nak sang zen si e maw. Double blessings. Pawlkhat ten ah a kihen thu, ahih kei leh a kihen in a tahtah thupha tuni-in ah a na sang innkuante ahi hi. A koikoi ah siate zong it ngiat innkuan hi. Tedim ah thei in, Kawlpi ah thei in, Pasian nasemte a it ngiat innkuan bangkuante na hi hi. Tua leh a tawpna ci ni. Pasian thupha i cih pen Mangte longevity ci-in ah, na tute a mu dingin hong siam ta hen. Na tute, tute mu cih pen khansauna. Adam pen kum 930 nungta in ah, tua khit teh Methuselah pen kum 919 nungta. Ahi zongin Noah pen kum 950 nungta in, Noah tuicin khit teh pen kum pen tawm deuhdeuh mawk ahi ve. Kum pen tawm deuhdeuh mawk in ah, Abraham hun hong tun ciangin ah mah 175. Mosi 120. Joshua 110, David kum 70. Tua ahih manin Mosi in ah, Late 90:11 ah bang gen hiam cih leh, kote nuntak sung kum 70 bang hi a, cidam leng kum 80 bang hi thei hi ci ve. Lai Siangtho a masa lam bel ci dei, mawhna hong lut luat ma bel mi tam, kum tampi nungta kei. Mawhna hong lut khit ciangah kum hong tawm tektek in ah, David kumpipa in ah a gen pen kum 70 hi mai ei ve. Tun Pa Kap bang 75 ahih ciangah Lai Siangtho pen a caw pian ta hi ve. Pasian thupha. Nu Ming zong kidelh toto mai ding maw Pasian thupha. Tua khit teh bang ci, Paunak lian 16:31, a teekte samkang nai minthanna lukhu hi ci ve maw. Thuman in nuntakna tawh a ngah ahi hi. I sam a kanna khawng pen Pasian thupha, Pasian minthanna na na hi mawk hi. Tunin kei Pasian nasem khat ka hihna tawh, Pa Kap le Nu Ming amau i birthday 75 le 70 a neihna sung uh ah ka pate wish in bang hiam cih leh kum tampi hong nuntakpih lai unla, kum 100 ciang hong nuntakpih unla, tua sung zong dam lo zawngkhal ci hi loin na tu na ta, na pawlpite uh thu hong ngetsaksak a, mate, thupha hong piapia lai un ci-in ah birthday wish hong pia nuam ing ei. Topa in hong kipsak ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah suahni lungdam pawi, Lai Siangtho sungah bel suahni lungdam pawi pen tam khol lo ci ni. Ahi zong suahni lungdam pawi, Pasian tungah Pasian hong hehpihna sim kik in ah, Pasian thupha sim kik in, i nuntakna luite ki-reflect kik in i om ciangin ah Pasian tung lungdam i kohna pen Pasian lungdam mahmah hi ci. Pasian in ka tate in cikteh ka piak thupha tungtawn in ah lungdam hong ko ding hiam ci-in ah Pasian pen a na ngak den. Aman hong pia, lungdam i koh takteh ei sang Pasian lungdam zaw lai. Tua ahih manin suahni lungdam kohna pen Pasian hehpihna a phat i hi hi. Tua mah bangin suahni lungdam kohna i bawlna pen i nuntakna a en kik, mate, reflect i hi hi. Tua mah bangin suahni lungdam kohna pen mailam a dingin upna, lametna le innkuan nuntak nading tha a la kik i hi hi ci. Mailamah ka nuntak nadingin aw ci-a tha la kikna. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pa Kap, Nu Ming a nuntak zia uh ka et ciangin ah Pasian it in, Pasian in a maipha takna, suan le kha, tanu tapa tu giat bang in Pa Kap a dingin tuminsel khat zong deihsak lai ngiat a ngei mah tawh. Tuminsel. Ei Zomite ngeina pen khat teitei om ahi ve. Mo i khak khitte pen, i tanute pen midang a kici in ah, tua hanga no innkuan, ko innkuan ci khawng om ahi ta ngap maw? Ahi zongin a taktak in ah nopna dahna khat ah amau om kei leh inn sungah beel kisuang lo ta zel hi. Tua hi ciangin 50-50 a tuat kai ve kei bang maw? Tua ahih manin ah inn sung tu zong hong neih ngiat nading thuampite tungtawn in ah thungetsak ni. Khansauna hong piaksa Topa hong behlapsak hen la, mailamah a tute, a tate, a mote, makte a dingin ah pumpi taksa dam siuseu bek loin kha lam mahmah zong thu a ngetsak zo tawntung dingin ah a nupa Topa thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei, Siapa Huai tungtawn panin ah hanthotna limci mahmah za ahih manin, ei a za khempeuh hi ta leh, i tenga Doctor Thang Lian Kap hi ta leh, Sianu Ro Hming Thang te hampha sa ing. Pasian in a maipha hong tan hen la, muvanlai bangin ah guh le tang khauh in khangno tha hong pia hen la, tanu tapa, tu le ta a kim tak dingin lungkim huai takin Pasian in thupha hong pia ta hen. I tawpna la dingin ah Ka Upa Ka Thei Hi cih la sa in ah i vekpi in dingkhawm ding hang a, a tawpna ah ei thukik nawn loin Pastor Thleng hong kahto in ah, lungdam kohna, thungetna le ankuang a ding hong nei hen la, tua khit ciangin ah a pawl pawl in ah, a group a group in ah man kizaihna zong nei ni cih tua teng a kiza hi ni. A lawmte hong kahto guai. Pasuan keyboard hong tumsak dia. Pasian hong hehpihna thupha ei kiang hong tun theihna ka kilawm lopi hong ngeina bang hang hiam thei zo kei. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong ken zo kei hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna kei tung a hong piakna. A thu um le lungdam theihna bangci bang hiam thei kei. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong ken zo hi, hi tua ni dong. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. Jesu hong upsak, upsak thei, bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong ken zo hi, hi tua ni dong. Na theisiam pak un la, thu ka nget manah minute khat bek na pak ning maw? Tuni bang hangin ko nupa hih teng hong pai ka uh hiam cih na lungsim ah om kha thei in cin. Nu Ro Ming i pen Mizo ahih hang zongsa kha ni uh teh, tua bek hi lo hi. Nu Ro Ming i tawh pen kitanau mahmah, ka nupa, ka pu le a pu unau hi lai hi. Nung deuh a Thanksgiving a bawl gawng sam in ah, pai nuam lua kisa in ah, a ni pen bangci dia ka phawk uh ciang na zak khin man uh, ko mai kal ding sa in ah, tua pen zanhal deuh in ah, Nu Ro Ming in tu tung nong pai kei peuhmah le maw, heh ta ding kei ci. Mangngilh nawn het ken ci in ah, nak ci luai ciang a, hall sungah kikhopna, khangno kikhopna zong man lo, mate, nai li sa ding hi ta ciang leng kia hong kipai hi in ah, kong gen nopna amau nupa pen Topa in thupha tampi tak a piak lam tuni in ah za hi hang. A mailam ah zong Topa in thupha kitoto lai ding. Lai a siam mahmah khat in ah ka deih mahmah khat pen i mailam hunah bang piang ding cih bangmah lau ding kul lo. Hun beisa a Topa in a hong tonpih khitnate i mangngilh ding cih bek lo buang bangmah lau ding om lo hi ci. Topa in hong tonpih khin thupha hong pia khin ahih manin i mailam ciang lampi laklawh takah hong taisan ding bek lo ding. A tawptawp in a ompih ding a thupha hong pia toto ding hi cih pen amau nupa innkuan bek lo i vekin i phawk dingin ah tawm ka hong gen nuam ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuna lungdam kohna nei ni. Hehpihna, itna tawh kidim. Aw a vanglian Pasian, a nungta Pasian, ukzawhna tawh kidim. a bei theih lo itna tawh nong it den manin tu ciang dongdong tuni a tung hi ung Topa aw. Tua ahih manin na itna na hehpihna hangin lungdamin lungdam thu kong ko uh hi. Tuni a diakin Topa hi a Doctor Kap le Nu Ro Mingte nupa, Nu Ro Ming kum 70 hi in, hi a papi Doctor Kap pen kum 75 tak, cidam sinsen lai, a melte uh hoih lai, a awte uh zong hat mahmah lai ka muh ciang, na thupha tampi a san lam ka theih manin lungdamin Topa lungdam thu kong ko hi. A hun beisa haksatna tuamtuamte zong thuak mah, Nu Ro Ming bang a gen bangin a Topa aw, sihna a tuak theih nading thum vei tak lam pan nang na honkhia a, tua mah bangin a Doctor Kap zong tua bang lian mah haksatna tuamtuam tuni a gen khiat loh, ko ka theihpih loh zong om kha inteh. Haksatna a thuak lo hi kei, gentheihna zong a thuak lo hi kei. Himah taleh tuate tungtawn nang thupha na pia, tuate tungah gualzawhna na piak manin tuni nangmah kiangah lungdam ko thei hi cih ka muh manin zong lungdam sawnsawn lungdam thu kong ko kik hi. Topa aw, tu le tate na pia a, makhoi mahmahte zong na piak manin lungdamin lungdam thu kong ko hi. Tuni a tanute tapate bek hi lo, mak a hoih mahmah, a muanhuai mahmah, a diakin hih tengah Pa Kam le Pa Mangpi ken hih tengah ka muh theih sun, amau innkuan amau nih bang pen a muanhuai mahmah, innkuan cing dinga nangman na piak ngiat tavuante zong a lenkip mahmahte hi in, aw, pawlpi lam zong a kizang mahmahte hi manin Topa, nakpi takin lungdamin lungdam thu kong ko kik hi. Aw, a sumte a cinna a khoihna a zong nakpi takin Topa thupha tampi ngah in, nangma deihdan a, a sumte deihdan a cing toto ahi lam zong ka phawk a, tuate hangin zong lungdam thu kong ko hi. A mailam hunte zong Topa tana gen khitsa mah bangin hun beisa tonpihnate a mangngilh khak ding ci lo bang bangmah lo ding om lo. Nang hun beisa a tonpih khit mah bangin hun om lai dingte zong na siazaw in thupha na maipha tampi lak ding na hih manin Topa lungdamin lungdam thu kong ko khol uh hi. A tu a tate tawh nuamsa ngiat in, mite a dinga thupha a hawm ngiat, a pia khin ngiat innkuante hi to in, a pawlpi omna ah Topa aw, nangma a dinga sem pawlpite a dinga thupha a pia toto nupa ahi to nading zong Topa aw, na thupha a thakte zong hong guatsuksak lai ta in. Tuni-in amaute bek lo, amaute hanga thupha tampi a za le a ngai kha ko paite zong Topa lungdam mahmah hi ung. Kote zong khat ciat khat ciat thupha hong pia inla, hehpihna tawh hih leitungah sawtveipi ka om kei zong, ka om sung bek uh ki-it kingai kipumkhatin Topa aw, ka om theih nading thupha hong pia lai ta in. Lungdam ung ei. Tuni hih ka kikhop khit uh ciang ka nek ka dawn ding hong piakhiate hi a, Nu Ro Mingte, Pa Kapte innkuan mahmah zong thupha hong piaksak inla, a bei a sen, a sum le pai, a hun le thate khempeuh a zah tampi in Topa hong lungsak, nang lungsak ngiat ta in. Ka nek uh ciang cidamnate ngah in, thahatnate ngah in, tua banah ki-it kingaihna, kipumkhatna a khangsak an ahi ngiat nading zong kha lamah zong thupha nong piaksak ding deih in, hih thu teng khempeuh lungdam ko kawmin ka Topa Jesu min tawh kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Happy birthday. Lungdam mahmah hang ei, hong kikhawm mimal kim, Topa thupha hong pia hen aw. Man kizai nuamte lamah hong tuaksuk hiaihiai ta uh. Bang e? Hello, Sian Lal. Hello. Kan buk lam pawl. Bata na kiten hi. Tuni attendance kila hi. Nak lim luai guai. Pai hak tam hi. Tampi na ne vo, tampi na ne vo. Nak te lim hi. Ai thei bang ai huan hi. Nak te ma, nak te ma kipei te. A dang tangin an le me a kine khapan hi. Hi ve o, hi ve o. Nak tang dang a ci bel ki ma mai. Ka mang ma. Zozo te innkuan, Joshua te innkuan. Tampi na nei vo, tampi na nei vo. Limi, limi. Tampi na nei vo, tampi na nei vo. Mel hoih lo laitak bel i sam in ah. An nek laitak bel Senpi mel kei maw, video kizai bel. Matan hi mawk e. Lungdam e, lungdam e. Sungte vang tawh. Sungte vang tawh. A kipiang ding hi. Sang Zual. Suan Suan. Hong Nu. Hello, Jemima. Jemima, Jemima. No nupa tampi ne vo. Tampi na ne vo, tampi na ne vo. Matan ten ni, matan ten ni. Melsiat laitak bel i sam in ah. Hi, hi, tuni bel. Ai thei bang kan na huan uh hi. Ci seisei vong ding hi. Ya, Sava te zong man zai dih ni, video zai dih ni. Sawate zong na sia ei. Tanu pawl, tanu pawl. Mizo family Tulsa. Mizo chhungkua. Kan lawm, kan hlim lutuk, kan tuar zong lutuk, sui lutuk. Kan lawm nasa in lo kal thei a. Tampi na neksak vo. Boss te bel na sia sa hi. Hi viau, hi viau, ya. Boss pipa. Ai, panga kai teng mahmah zong bel. Okra pipa hong pai ciang a. Hi se ciu, hi se ciu. Ni kham ta to na pa ni ma. Panga kai ni kham ta. Hi viau, hi viau. Palun eh, palun. Oh, lai puai maw. Oh. Tuni om nuam palun eh ya. Palun lai puai lai level. I meh lim hi kha ding hi. Palun in a lim thei ciang a. A palun video zai khat nai kei mawk hang ina. Oh. Sanga ta maw. Palun an lim a ci le bal lim in ci. Ke, Amarillo phuai ri. Hello, hello. Hello, Jaden. Tu lamin a piong pia. Tampi na ne vo, tampi na ne vo. Hello, hello. Tampi na ne vo, tampi na ne vo. Khau suai khau zong lim mahmah kici e. Zum zum te wai zong zai ni. Oh, ya, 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 Lian Kim te. Ocean te zong. Tampipi ne vo, tampipi ne vo. Oh, niangtui zong om lai maw. Ka lai hiang a nupi in birthday cake bang khat lai hi leh leh. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa le Mami. Tui zong lim tuak kei. Mi ro sagel zong man zai dih ni. pit, a nge song pit daw le ve, a ci song nge a ma yam ki te lo. ဒါကြောင့် အဝေးနေရာကနေ ပြောလာကြတာ တော်တော်လေးကို ဝမ်းသာပါတယ်နော်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အဲ့ဒါလေး ပြောချင်လို့ပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီမှာ အကုန်လုံး မိသား ဘောလာတို့ မိသားစုလုံးပဲ ပြောရမလား။ ကိုတာရေးတို့ မိသားစုလုံးပဲ ပြောရမလား။ အဆင်ပြေတယ်ဗျာ။ သူ ပဲဖြစ်ဖြစ် ပွဲလုပ်တယ်ဆိုတာတော့ ပွဲလို့ပဲ ပြောကြတာပေါ့လေ။ ချီးတော့ ချီးမွမ်းတဲ့နေရာမှာတော့ အားလုံး ဘာခေါ်မလဲ ဂုဏ်ပြုတဲ့သဘောတော့ ဖြစ်သွားတာပေါ့လေ။ ဂုဏ်ပြုတဲ့သဘောဖြစ်သွားလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် သူတို့ ထူးထူး ထူးထူးခြားခြား ဖြစ်တာကို အသက် 75 နှစ်ဆိုတာတော့ ခုနပြောသလို သူများအတွက်ဆိုတော့ အသက်ကြီးတယ်လို့ပဲ ထင်တာ။ ဒါနဲ့ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုတော့ အသက်ကြီးတယ်လို့တော့ မထင်ပါဘူး။ 45 ပေါ့။ အဲ့ဒီအချိန်ထိတော့ ဘာ ကျွန်တော်လည်းပဲ ကျွန်တော်အမေက အဖေက 59 နှစ်လောက်ပဲ အသက်ရှင်တယ်။ အမေကျတော့ ကျောင်းတက်လို့ တစ်တန်းတက်တဲ့အချိန်မှာပဲ အမေဆုံးသွားတယ်ဆိုတော့ ထင်ပါတယ် ခန့်မှန်းခြေတော့ 30 ထဲတော့ မကျော်ဘူးထင်တယ်။ ညီကောင်မောင်နဲ့ နှစ်ယောက်ပဲရှိတာကို။ ဆိုတော့ သူတို့နဲ့စာလို့ရှိရင် အများကြီး အများကြီး ဘုရားရှင်က ရှင်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် အများကြီး ဘုရားရှင်ကိုပဲ တော်တော်လေးကို ဝမ်းသာပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း။ ပြီးတော့လည်း ထူးထူးခြားခြားဖြစ်တာ ပေးလိုက်တဲ့ ဘုရားရှင်ပေးတဲ့ အမျိုးသမီးနဲ့ပဲ အတူတူ အသက်ရှင်ခွင့်ပေးတယ်။ ပြီးတဲ့ သားသမီး လေးယောက်ထဲမှာလည်း ကိုလည်း အကုန်လုံး အသက်ရှင်ခွင့်ပေးတယ်။ ပေးလိုက်တဲ့ မြေး ရှစ်ယောက်ရှိတယ်။ ဒါလည်းပဲ အကုန်လုံး အသက်ရှင်ခွင့်ပေးတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်ပြတဲ့ ညီကောင်မောင်နှမတွေလည်းပဲ ကျွန်တော် မိသွေးနဲ့လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ညီကောင်အချင်းက နှစ်ယောက်ရှိတာ။ မိသွေးနဲ့ ငါးယောက်ရှိတယ်။ အားလုံးပေါင်း ခုနစ်ယောက်ပေါ့။ အားလုံး ခုနစ်ယောက်လုံးလုံး အသက်ရှင်နေရှိသေးတယ်။ ပြီးတော့ အမျိုးသမီးဘက်ကလည်းပဲ အားလုံး တစ်ယောက်တော့ ဆုံးသွားပါဘူးရှင်ကော ကျန်တဲ့လူတွေ အားလုံး အသက်ရှင်နေ။ ပြီးတော့ ကိုယ့်ညီကောင်မောင်နှမတွေရဲ့ သားသမီးတွေလည်းပဲ ပေးသလောက် ဘုရားရှင်ပေးသလောက် ကိုယ်တိ ကျွန်တော်တို့လည်း အတူသက်ရှင်ခွင့်ပေးတယ်။ အဓိကတော့ ချီးမွမ်းချင်တာ ဒါကြောင့်တော့ အဓိက ချီးမွမ်းချင်တယ်လို့ပဲ ပြောရလိမ့်မယ်။ ဒါတွေတော့ ခုန အမျိုးသမီးပြောသလိုတော့ ဟိုမှာပြောရင်လည်း ချင်းလိုပဲပြောမယ်ဆိုတော့ ဒီမှာကျတော့ ဗမာလို အားလုံး အဓိကပြောချင်တဲ့ အချက်တွေကို ပြောချင်တာပါ။ အားလုံး ဒီမှာလာနိုင်တာ အများကြီး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ အဲ့ဒါပဲ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီမှာ ဆိုရင်လည်း ဟို ဘယ်လိုပြောမလဲ ဟိုမှာကျတော့ အသေးစိတ်ပြောမယ်ဆိုရင် အရမ်းရှည်တယ်။ ဒါပေမဲ့ 75 နဲ့ 90၊ 75 နဲ့ 90 အတွင်းဆိုရင်လည်း တူလို့လည်းမရဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အတိုချုံးလေးပြောရမယ်ဆို ခုနက ဟို ဦးကပြောသလိုပေါ့။ ငါတို့က အဓိက ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတာကပေါ့နော်။ ဟို ဒီကအမျိုးတွေပေါ့နော်။ ဟို အမေတဲလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ ပါတဲလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ သူ့ဘက်က ညီလည်းရှိတယ်။ အကုန်လုံးဒီလိုတော့ ဖိတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာကျတော့ သိတဲ့အတိုင်းပဲနော်။ အချိန်ကလည်း မပေးနိုင်ကြဘူး။ ကိုယ့်အလုပ်နဲ့ကိုယ်ဆို အကုန်လုံးနားလည်တယ်။ မလာတဲ့လူတွေအကုန်လည်း အကုန်လုံးနားလည်တယ်။ စိတ်ခုတာတို့ မလာဘူး ဘာညာဆိုပြီးတော့နော်။ အဲ့လိုမျိုးလည်း လုံးဝမရှိဘူး။ ဆိုတော့ လာနိုင်တဲ့လူကျတော့ တကယ်အထူးကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အဲ့ဒါကို ပြောချင်တယ်နော်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆို ကိုက အဲ့လိုမျိုး ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလို့ ကိုယ့်မှာ မောင်နှမတွေရှိတယ်၊ ဘယ်မြို့ဘယ်ရွာမှာရှိတယ်ဆိုတာ ပြောပြီးတော့ တယောက်မှ ပေါ်မလာဘူးဆိုရင်လည်း မဖြစ်ပြန်ဘူးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါ ပေါ်လာလို့ ဒီတစ်ခေါက်တော့ တော်တော်လေးကို အမှတ်ရသွားတယ်။ အာမင်။ ကျေးဇူးအများကြီး။ Credit ကောင်းသွားပြီ။ မင်းတို့ပေးဆပ်ခဲ့တဲ့အချိန်တွေ ပိုက်ဆံတွေ ဘုရားသခင် ပေါများစွာ ပြန်ပြီးတော့ ကျေးဇူးပြုပါစေလို့နော်။ အဲ့တော့လေ ငါတို့လည်း အဲ့လိုမျိုး အသက် 70 အသက် 75 နှစ်အတွင်းမှာ ဘုရားသခင်က အခက်အခဲမရှိဘူး မဟုတ်ဘူး။ အခက်အခဲ မြောက်ပေါင်းများစွာထဲကနေ ကျန်းမာရတဲ့အခွင့်ပေးတယ်။ အစစအရာရာမှာလည်း ဘုရားသခင် ချီးမြှင့်တဲ့အခွင့်တွေ ရခဲ့တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ခွက်ဖလားက ငါတို့မိသားစုအတွက် တကယ်ကို လုံလောက်တယ်မဟုတ်ဘူး၊ တကယ်လျှံထွက်တယ်နော်။ ပြီးတော့ အထူးသဖြင့် ကျေးဇူးတင်တာက ဘုရားပေးသမျှ သားသမီးတွေရော ကျမတို့လင်မယားရော အကုန်လုံးက ဘုရားသခင်မှာ ကယ်တင်ခြင်းရတာ စိတ်ချမှုရှိတယ်။ အဲ့ဒါက တကယ်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းချင်တယ်။ ပြီးတော့ မောင်နှမတွေထဲမှာ မောင်နှမတွေမှာလည်း အဲ့လိုပဲ အကုန်လုံးက born again ဖြစ်ကြတယ်။ အဲ့ဒါက တကယ်ကို ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းချင်တဲ့ အချက်ပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါခါကျတော့ တောင်းဆိုချင်တဲ့အချက်မှာကျတော့ ငါတို့အကုန်လုံး မောင်နှမတွေ စံမင်းနွယ်ရဲ့ အကုန်လုံးတွေနော်၊ တူတူမတွေရော၊ ပြီးတော့လည်း မိန်းမတွေရော အကုန်လုံး အကုန်လုံး born again ရပြီးတော့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဆီချောင်းဆင်းလာတဲ့အခါကျတော့ အကုန်လုံးပါသွားဖို့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကိုတော့ အလိုလားဆုံးပဲလို့။ အဲ့ဒါကြောင့် တူတူမတွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ မိန်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ် ရှိတဲ့နေရာမှာ ဘုရားဘုန်းတော်ထင်ရှားဖို့အတွက် ဘုရားရဲ့မျက်နှာသာရတဲ့လူများဖြစ်ကြဖို့အတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးကြပါလို့။ ပြီးတော့ ငါတို့ဒီမှာလည်း အခု 70၊ 75 နှစ်ရှိပြီ။ နောက် ဘုရားသခင် အသက်ရှင်ခွင့်ပြုမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်၊ ကိုယ့်ရဲ့တောင်းချင်တာက 85 နှစ်အထိပေါ့နော်။ 85 နှစ်အထိ ဘုရားသခင်က အသက်ရှင်ခွင့်ပေးဖို့ အဲ့ဒါလေး ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ အသက်ရှင်တဲ့ကာလမှာလည်း ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ပေါ့နော်၊ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ် စောင့်ရှောက်နိုင်ဖို့ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အဲ့ဒီ ချွေးမတွေ၊ မြေးတွေ၊ သားမက်တွေ၊ သားသမီးတွေအတွက်တို့ ဘယ်လိုပြော၊ ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုးမဖြစ်ဖို့နော်။ အဲ့ဒါကိုလည်း ဆုတောင်းပေးပါလို့။ အဲ့ဒါပါပဲ။ ကေတို့လည်း ဆုတောင်းခါနီးမှာ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ကေတို့လည်း ပွင့်လင်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ဟို အနီးကပ်ဆွေမျိုးဆိုလို့ နီးနီးနားနား တပြားပဲရှိတာလေနော်။ ဆိုတော့ အဝေးက ဟို အရမ်း ဒီထက်နီးတဲ့ဆွေမျိုးကျပြန်တော့လည်း ကိုယ့်ဒုက္ခပဲ။ နီးလို့သွားတာ။ အရမ်းနီးလို့သွားတာပေါ့။ ဆိုတော့ ဟို ပြောချင်တာ ပြီးတော့လည်း ကိုယ်ကတော့ အားလုံးကို တန်ဖိုးထားပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဖေဘက်ကဖြစ်ဖြစ် အမေဘက်ကပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့လည်း အခု နန်းတို့မင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်း အမေရဲ့အမအကြီးဆုံးဖြစ်တယ်။ ပါပီတို့ ပါပီတို့မရှိတဲ့နောက်ပိုင်းမှာလည်း ကိုယ့်ရဲ့ ဟို တကယ် စံမျိုးနွယ်ရဲ့ခေါင်းပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုးလာပြီးတော့ ချီးမြှင့်ခွင့်ရတာလည်း ကေတို့အတွက်ကလည်း ကောင်းကြီးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်။ တကယ်လို့ ဘုရားသခင်ခွင့်ပြုရင်တော့ အမှန်တိုင်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ဒီတစ်ခေါက်မှာ ပါပူတဲတို့လည်း မျှော်မိတာပေါ့လေနော်။ ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့လည်း သူမလာနိုင်တာတော့လည်း မတတ်နိုင်ဘူးပေါ့လေ။ ဆိုတော့ ဘာပဲပြောပြော ဒီလိုမျိုး ဂုဏ်ပြုခွင့်ရတာလည်း ကေတို့အတွက်က ကောင်းကြီးတစ်ခုပဲပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒါက တကယ်ပဲ ဝမ်းမြောက်စရာဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့မှ ခုနက ပါပီ နန်းတို့မင်းပြောတဲ့ 85 နှစ်ထိကတော့ တကယ်ကို ကောင်းမွန်သောဆုတောင်းခြင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒါက ဘုရားခွင့်ပြုရင်လည်း တကယ်ကို ဟို ကျမ်းစာထဲမှာလည်း ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ခံစားသူတွေက 120 ထိ အသက်ရှည်တယ်လေနော်။ ဆိုတော့ ခုနကပြောသလို ကေ မယ်ရီလန်းမှာ တစ်ခါ ကားသွားရေဆေးနေတော့ အမျိုးသမီးတစ်ယောက်က ကျွန်တော့်ကိုပြော "Hey, handsome man, can you hold my hand?" ဆိုတော့ အဲ့နဲ့ အဖွားကြီးတစ်ယောက်က ကေကို လူချောလေးပေါ့၊ သူ့လက်ကို ကိုင်ပေးလို့ရမလားဆိုတော့ ကျွန်တော်ကိုင်ပေးတော့ အဲ့နဲ့ သူက လှေကားထစ်ကနေဆင်းတယ်။ အဲ့နဲ့ "You know," တဲ့ "even though I'm over 90," အသက် 90 ကျော်နေပြီတဲ့ "I feel like still young," တဲ့။ ဆိုတော့ အသက် 90 ထိ ကားမောင်းတော့ ဆိုတော့ ပြောချင်တာ အမေရိကန်နိုင်ငံမှာ 85 နှစ်ဆိုတာ ငယ်သေးတယ်။ ဆိုတော့ သမ္မတဝင်ပြိုင်လို့ရတယ်။ It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. အခု ကေတွေ့ဖူးတဲ့ ဖွားကြီးဆိုရင် 90 ကျော်နေပြီ ကားမောင်းတော့သေးတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒါက ဘုရားခင်ဆီကနေ ရှည်သောသက်တမ်းနဲ့ သင့်ကို ရောင့်ရဲစေမယ်ဆိုတဲ့ ကောင်းကြီးပေါ့လေနော်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါအတွက်လည်း တကယ်ပဲ ကေတို့လည်း ဆုတောင်းပေးတယ်။ ဆိုတော့ နန်းတို့မင်းတို့လင်မယားကို တွေ့ရတာလည်း နန်းတို့ပါပါတို့ကို ကြိုပြီးတွေ့ရတယ်လို့ ခံစားပါတယ်လို့နော်။ ဆိုတော့ okay. Okay, we're gonna be give thanks to the Lord because we came even the way from, like, Texas to here. You know, if God is not protecting, we might be facing an accident. Why are you looking at me? You should come here. You guys should come here. So we have to give thanks to the Lord, and then we have to pray for about tomorrow program. So in that program, like, may the Lord will be protect and care for us, you know? Okay, come here, come here, we're gonna pray. Why you run away? Because we are speaking English, so. Okay, ကျွန်တော်အားလုံး သံပြဖွင့်ပြီးတော့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းမယ်နော်။ ချီးမွမ်းပြီးတော့ ဆုံးသတ်မှာ ကဲရမယ်။ ဆုံးသတ်ဆုတောင်းပေးမယ်နော်။ အားလုံး ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရအောင်။